Tuna pupa khanga patna, chondan khanggui khankho um jingsa, na vangbohna chungmang Pathen nei choi o. O chung Pathen na semsa se lei mihemte hi. Semtil a phatchomdan hinkho kamang uve, suhmil theilou. Upa chondan juiyin, na vangbohna uvin. Tuna pupa khanga pat ngailut thulhun, min kihom, min kilaso te kahiuve. Na vangbohna tute min ngai kachanna, nang jal ahi na min kathangvah e Pakai. Min ngai kachanna, katute hi, O chung Pathen. Mang khogin mang min chun, mang min hou mang kholim, mang boi chun. Na vangbohna kathupi e, O chung Pathen. Tuna pupa khanga pat ngailut thulhun, min kihom, min kilaso. Kipan tau hitin, masan tabang phat pha eipeuva, masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in, kipatna dingin keiman tuni program ho simlhang katin. Tute minlou ho vangthumpina le gari maicham semna kin gon, anikho hi 8 June 2024 ahin, amun Galbungjang, aphat hi 10 AM kitin tun pung 10 lang hung val tan. Conduct chu keima Pa Thangneiho Lungja kahin, phat patna tao Pa Paomang Tuilelun, limna thusei Pa Khailim, tute phattheibohna Pu Seikhomang Haokip, vahchoila Nungah Ngainu Haokip, houlimna Kinneipa, gari maicham semphat Pu Lamkhoyang Haokip, Mongnalphai pute hung hintin, houlimna Pa Thinkholal Khotol Haosapu hung hintin, tute phat Anomchan hung hintin, vahchoila Nungah Ngainu, houlimna insung mipa Pa Jamang hung hintin, phat ong Anomchan, phat kha taona le ankong taona Pa Thangjangam Bepa hung hintin, anung lang hi veleu chun program nei nailou hon jong langa program hung khat hintin, chuting le anung langa hi Pu Seikhomang, Pa Seikhomang in atute ala choina, minlou ho ala choina la langa hin aum e ti chu achaina kahin sei hintin. Program in simlhah nau hichan chu hung hintin, phat pat taona masangin Nungah Ngainun phat pat kipatna theina dingin la khat hin sa untin, aman la hin sah chai le phat patna tao Pa Paomang Tuilelun aman phat mun chan kilu pei dei ti. Kathangvah e. Keima ima hilou kahi. Nei ngailutna hi simsen lou. Kahina bangin kachunga thu hin tan le chun tuni chan pha hi kachan dia lom lou ahi. Kalung he jing ka Pathen, kangaito khel lama nei puina. Hi kam in kasei jou nadem. Namin loupi kathangvah e. Kahina bangin kachunga thu hin tan le chun tuni chan pha hi kachan dia lom lou ahi. Pakai na goulo dinga, nei holna gamthing nom a ding. Lomtah in nei simbulhing ta. Namin loupi kathangvah e. Kahina bangin kachunga thu hin tan le chun tuni chan pha hi kachan dia lom lou ahi. Na gam nom kangai Pakai, itile kalhung dem Pakai. Seraphim te toh tonsotna Pakai vahchoina talou ding. Kahina bangin kachunga thu hin tan le chun tuni chan pha hi kachan dia lom lou ahi. Loupina Pathen chang kipah. Kipa me, tuni leiset chung boina lungdon tian um jongle, Pathen mite chate hoidam nai chen uvin. Hin leipan program gutna ti ho jouse chunga, tunin tute chate lang kahi jongle, ang kikhom ho jouse chunga kipa thu hin phong, Pathen in damna pha nape hen lang, phat le hon ti ho jouse kipah jo chan geiya Pathen lungsetna hepina chen uva, pamla hung kon dammo ve chun kilang ho jouse a Pathen in tolmangpi uva, thusei ding lasa ding ti ho jong kipa thu ma Pathen pi thei in Pathen koma phat le hon ti ho jouse lhandohna neiu hite, Pathen henga tao te, tao te. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sa ta ta the jong ka Pathen hi. Vo Pathen chungnungpen e Pa, leiset chung boi a lungdon tah a nam lang e Pa, gentheina lengvai nam lang Pakai nangma lungsetna noiya nachate kimanchahna ho jouse chunga nangma e Pa, namite nachate nam le kibang a somvate nachate nangma napin Pakai. Tuni phat he Pa, insunga he Pa, mamang puak ma, puak a magun nate ho jouse chunga nangman lolhinna napen, kipana pen he Pa, tuni phat nang kikhom tute chate henlang, u le naote ho jouse jongle Pakai, hen ma chan chan nangma damthei kipa te nachate nangma napia he Pa, te program te mang thei la nangma damna phat neipeh kipan. Nangma min thenglo kathangvah Lalpa, program te ho kiman nang kipensa te ho jouse geiya nangman pam lang control le melma toh thei bol tha nang kilang ding te jouse nangma neitolmang pi kin he Pa. Vo ka Pathen, gol le mei te ho jouse nangma neivah ong pi uvin lang he Pa, nangma mina thusei ding, lasa ding te, nangma vahchoi lasa ding te ho jouse nangma kipa thu malsom vate nachate nangma pi lang ka Pathen. Program te ho jo chan geiya nangman mite nachate nangma lhagao a nachate nangma doukhum jonga he Pa, gentheina lengvai nang kilang ding te jouse nangma neitolmang pi uva nachate nangma lungdei he Pa, kakimanna ho jouse chunga he Pa, nangma lungdei nang kiman doh theina chunga le malsom kipa te nachate nangma kati Pakai. Vo ka Pathen, tuni phat na he Pa, nangma sunga he Pa, kipa thu kaphonna te ho jouse malsom phet theng kati Pakai. Nangma sunga he Pa, kin loupi tah tah in tong ding te lang, nangma vahchoi lasa ding te henlang Pakai. Kipa thu sei ding te ho jouse le nangma kipa thu mate malsom mate nangma napia he Pa, nanga kona kipana chulou hilang nei thei dingin, namite nachate nangma lungthim sunga kipa thu malsom mate nangma napeh ngan katao kit Lalpa. Phat le hun te ho jouse le keiho jouse lhangdang sal tate thempu le pen Jesu Christa nangma katum hi. Amen. Lungmon umtah taona Pa Paomang Tuilen a kon umtan tun phat aban chalu hitin, limna thusei Pa Khailim ma phat kahin pe. Pakai Christa jal a ngailut umtah Galjang khomite ho jouse le khotol haosapu le haosapi chunga kakipana kahin phonge. Tuni nikhoa ka u teni, ka u Seimang le ka unu Boikim in tute maicham sempehna le gari ho maicham sempehna dinga khomite ho henlang sah le langa u le nao chang ho jongle hiche lai muna ikikhop khom thei jal uvin avelin nangho chung cheh a kipana kahin phonge. Khomite ho le sah le langa u le nao hon chipeh tahih leu hen, hitobang phat ho i um thei lou diu ahin, natoh khoh lai, atu tilou a le kin jat chom chom tamtah nei jongleu hen, tuni nikhoa amani in tute maicham le gari ho maicham ahin bol thei hon a, mi hijat ikikhop thei jal uvin, nachung cheh uva kipana kahin phongin, chujongle adeh deh in hiche khotol, khohin semdoh pa, khotol haosapu, ama chunga hin kipana avel vel in kahin phongin, hijeh chun kho le veng le miho jouse Pathen in nachung cheh uva phattheina hin boh tauhen. Chomcha lemna thu kahin seina hichan chu tante, kakipah e. Lemna thusei Pa Khailim a kon ngai tauvin, phat aban chalu hitin. Tute phattheibohna Pu Seikhomang ama phat kahin pen e. Amasa in, lemna thusei pan jong ahin sei tan, abana jong insunga dinga mipa houlimna phat kape hon ahin sei ding ahin. Hijongle keima hina jong themkhat kahin sei nom chu ahile, tuchung ka program gon hi kum ni kum thum te lang kajo kasei mai thei ahin, kum ni, kum khat kum ni tabang masang ahitai, kalungthim a kana ngaito na hi. Hijeh chun kamolso dem, kamolso lou dem ti hi kakingaito in, hijongle tuchung a hin ta chapa, kapa chapa katin, kanei sunsun sum kajah jeng ahi. Themkhat, kathusim u themkhat hin sei ing katin, keiho hi sopi pasal gup, numei gup kahiuvin, kapenpi hi. Pasal thum um tapon, pasal thum ka um uvin, ka sopite ni jong ahung hon poi tin kati, kou jong ka kou pon. Hilang thu chu sei lang, thu chom chom lengdoh intin. Tuchung ka program hi ka tute ho ahin, chukit tah le insung mi u le nao gol le pai tamtah te ho hin Lamka langa agongin atiuvin ahi. Lamka langa gon ding chu kei hi alang alanga mi ka nei in, hilanga ka tute, ka u ka nao, insung mi tamtah aumin, khulanga jong aumin. Khulanga ka gona ka hile, amun alem pon, aneovin. Langkhat a sei dinga chu manchah lang kisei ti hen lang hile, thingkeh ka cho ding, tui ka cho ding, kimanchah ding umlou, tui sunlhah ding mun jong onglou, katin. Hilang hi mun hi ka pension lama kipan hilai mun hi kana chuin, ka tupa Thimkholal veng sunga hin, tuchung ani veina kin ka manna hitan. Hichun ama le a inneipi chunga jong kipa thu ka seiyin, Pathen in damna pe hon hen. Hijeh chun hilanga kimanchahna ding hi anomin, tui anomin, thingkeh ho jong hi ka sopi ho, ka tute ho koma ka kipoh khom jeng ahi. Ka choh lou ahi, thengtah a sei dinga chun na. Tui jong kichoh lou, kimanchah la jong hilanga u le nao jong khosung veng sunga nu le pa, nungah gollhang kiti le um sunsun ei kithopi ei panpi uvin. Thil jakai ho jouse ka vetna ka hilai lai gom ka saiyin kimanchahna ahin. Hiche chu hilai mun hi kan tu ahin. Hilanga khun ka tute hung lou jong tampi aumin, lampi anop lou jin gun direct a gun a kigalkai thei talou jeh jongin boina tampi aumin. Tuchunga ka chanu Ngainu ka artist nu le media pa jong, ka chapa man hepa hepa itiuvin Robert jong hi, man ho jong hi, hahsa tah hung ahiuve, ei ngailut nau vetsahna khat ahi. Chuti hijeh chun tampi hin sei pong katin, tuchung hiche program ka gonna hi mi abol kha jong um intin, abol kha lou jong um intin, hihen lang hijongle, ka hin seinom pen tah chu ahile hin, keima ka sung peng mong mong a ka min lou ding chu aum pon ahi. Um hen lang hijongle het jong ka het pha talou mei thei ahi na. Ipi ham, ki connection na chu um talou ahi jeh chun. Hijongle hilang chu ken ha sei tapong katin. Tuchunga hin ka sung peng lou beh tu hi nga ka nei hi ka min lou hi na. Nga lah hin ka noiya nu Nemkhoneng in alai in Mangminchon akitin. Mangminchon chu alhei le le lai ding hin, Jolei a nu le pa toh agena uva ahinkho ana bei tai. Aban kit na, ahenpen chu ahile, ka min lou masapen chu ahile, keiho lah ka upen pa Kaulungkholet chapa, Mangkhotinlal noiya pa Letthang ahin, ama chapa ani chana, gen ding doh te. Achapa anina pa Letthang chapa ahin, anina hin Mangkhogin. Pathen lungset in kavang jong, kei vangphat jong hin tin, ji jong aden cha jong anei kit ahitai na, cha numei khat jong anei kit hon ahitai. Ama bana tukum ta, ama bana, aja kasei Mangminchon ahin, aum tapon. Aumlou vangin alim aja hin va khun. Aneo lai alim ahin, Seikhomang Mangminchon, Seikhomang Mangkhogin ahin, aja kan didoh pa chu. Aban kit na, Mangminhao. Ama hi kei chunga pa Kaulungkhoyang va Phuilen a cheng pa, ama chapa Paominthang cha ahin, chapa li adalha hin anina hi. Seikhomang Mangminhao na. Aban kit na, amani hi ahile, ala ding lom tah ala hon ahi. Na, keiho insung apa teho, pu teho chu insung khat kahiuvin, thisan khat kahiuvin. Tukum amani hin, apa teho hin, kamin hi ala ding lom tah ahin, kei hi amaho dinga hi, apa teho a ding kei hi apa neo kahi tan hijongle. Apa neo kahi vang chun kamin la ding lom tah ala u hi. Ani channa a um talou Mangminchon hi ahile, ka sepai pon lai hin min ala lam u jong kahepon. Kahung doh le, kakihet penpen u le, ama ahinkho hung bei tan, kakisin man hon tapoi hijongle. Alim hoitah jong ana nei pouvin, hiche seh seh khom ja che kho lim katah ahi. Apen kum u jong boncha ken, koi soh ken jong chu seida tang katin, navet nom jong le, navet theiu ahin. Aban kit na Mangkholim, lim ding o. Ama ahile, kei chunga pa Kaulungkhojam chanu lah a tah pen anu Chinkho hoiya man. Ding tang, nakhut natun seh seh hi deilou ding hin. Ama khu hin, kei chunga pa Kaulungkhojam chanu lah a chate lah a tah pen Chinkhovei cha ahin. Apa min jong khat ala in kei min ahin la kit uvin. Ken kaseina chun, min seina na kikanun sei eiti mei thei hin. Mihon aseina chun, numei nungsang ho hin, pasal min hi, nungsang la da hen ti ho a mi seina kana ja in kei jong chu pom khat mi chu kahi jeh chun. Kanom poi in, la hiuvin, Chinkho in apa, apenna pa, apa min ala ta, ala phatai, kei min la da tauvin ti hi kei kikanun sahna hi dam ahilou, adih kasei dam chu kahepoi. Ahile, atepi hi kapa penpi lah a, anina nu hi chu, kani vei khun ding na. Ahile, kei kanop lou phat in ama chu phone in tusah uvin, phone sah uvin, kani nu toh hin kakihou in, ken kasei in kahile, alunghang tan, alhaset lhan phat hin, ken jong heni khutia, nei deisah mong mong ho le, nangho thu ahi, katin kahile. Amin ahin sem uvin, kei phai a chomkhat kam lai ahin. In phone uvin nao min sem a nahung lou dam atin. Kei kahung doh thei poi, U Lennei koma heu, khuti mong mong nei deisah mong mong u ahi a le, nanghon nadei tah kisem uvin kati tan, kei kahung doh thei lou le kati phat chun Mangkholim, Seikhomang Mangkholim, ana hisah uvin na. Aban kit a, tuni mupi in alhoh mang tan, anu in, Mangboichung, na, lam katupa Thangkhanlal hung ding doh. Ama hin, kamin la ding ahin gu kit tan, ka un jong ahin sei in, ka u Lamleng in jong. Chua chun kasei mama chu kana sei kit in kahile. Chuphat chun katupa Thingkhollal hin, He pu, nahung tah a nao min kasem lou diu ahi, ati phat hin nom kasa tapoi na. Khutia kei kahung lou a nao min umlou ding a chu hung ngai talou ding ham kakitin. Sasel ni ham kahin kichoi in, kahung in, Mangboichung tuni hin, anu in, Chandel langa apudoh in, jan in phone kabol le. Kahung ding ahi, he pu ati amu them sen tun ahung tapon katupa hi alhoh mang ta lai ding in, nom talou hi na. Nop kasa lou ahi, kakipah lou ahi, thengtah se man han jing chunga hin. Nahet soh kei diu hin, thengtah ja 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 ta ve ta kho kasa lou hin. Kum ja nam khat katup a katute, kamin lou ho phatthei bohna dinga tuna katupa khat umlou. Athi chu athi hitai thil chom ahi na. Manha chung ching a tuni ja soh kei uvin, ja soh kei uvin lang manha ching chunga kalungdam lou ahi. Hichu tokum tang hichu chu ahin. Chuphat chun katute dang ho hi, anute apate ho, amaho deitah a kamin alosah u Mangboichung hi, keima tah hitia hi kapom a, kapom jou a Mangboichung kasah ding hita, Mangboichung kasah, taona kathum peh a min kasem hi chu. Tunia ama penpen chu vai umlou ahi. Hichu nin hethem diu hitin, alim jong kichah in langa apang nung pen khun. Amaho hi atah a don dungjuia alim u kakoi hin. Atah pen aban aban a chu adong pen hin, apen kum jong akikosun soh kei in. Hijeh chun tuni hin kakipah nitah le kalungtup kamolson in katute akim poi. Athi chu athi ahitai, thil chom ahing ho jong kikim lou hin, kalungthim anom pon, kakipana achamkim poi kiti le. Hichu a dinga hi nop theilou ahi na. Hiti hi chu chu kahin seinom ahin. Hijeh chun kangaito in kahile, kakingaito in. Hiche bana chun, jou phat le, gari chungchang chu achom in sei kit tang katin, kapupa masang le houlimna phat, conductor pa koma kathum kit in, gari maicham masang chan a chun. Kei phat nin pe kit in gari maicham chungchang achom in chun, merang kati achom in sei tang ke chom, themkhat kaseinom in gari chungchang a jong. Hijeh chun kakingaito in kahile, kakipah poi ti jong, kakipah mama jengin, hilaiya sopi u le nao hi ja changtute ho neihin um uva. Tuna katute phatthei kathumpeh na dinga neihin um hum hi. Ahung kalsong jouse, kho le veng sung sah le lhanga lang tu le cha dang gol le paite he lang jongle, Lamka langa pan ahung ho jouse nabonchau chunga kipa thu kaseiyin Pathen in, phatthei naboh tahen tin keima in, kahin seinom chu chu hin tin. Bible chang khat hin simin katin kasim jou teng tahle, katute taona kamanpi ding chu chu kei phat kichaina ahitan. Ajeh chun hiche bana chun kahin hei dih chat kit in, kakingaiton kahile. Hitobang phat hi kamu kit, kamu kit jou lou jong kathei tapon. Katupa Thenkholal, Poilal, katute maicham kasempi nomin, insunga hung kou a taona manpi jong chu ahi nai hijongle, seiya mang lou dingin gancha khat holte katile, ama hung kipe kit in bong khat in holpi kit in. Ahile hiche bong kahol sese un kakingaiton le, abong chu i unau toh kithat henlang kineh henlang jongle, ineh jou teng tahle, pungkhai pungkhai jou phat le, latrine a kithuh lha kit ding ahitai, mang ding ahitai na. Ahivang chua chun kakingaiton kahile, min abol kha maithei, abol kha lou maithei kati kit in. Hijongle keima lunggel a chun kakideisah chun la kasem khum kit chu katute ho hi na. A first verse na hilouvin, a second verse na chun, Abonchauva amin u kaphasoh kei in. Verse thumna chu veuvin lang le chun, aumlou pa kanaonu Nemkhoneng, hoiche ta. Ding o. Ama chapa hi in va anina aumlou pen pa khun a. Hijeh chun a verse thumna khun ama hi achom in kala choi kit in, ama kala choina hin. A verse thumna choi le, kipana ankong le ngailut thilpehna ho, thilpeh, pehna ho ahitai. Hiche chu ahin, hijeh chun, kathi nung jongle, katute hon adam uva ahile, kapun eila choi nau ta, kala chu ana ngai uva jongle, katin, hijeh chun, la kana sem kit in, program nung lang conduct pan asei dan, program nung lang chu ala chang ho kitat don che chu, kei houlimna kichai phat, phat kichai phat le katun to kachanu Ngainu hin san tin, hoitah ana ngai uvin lang. Hiche masang chun Bible chang kasa taona kaman masang chu chun, Kine. Amang theilou ding kati kit in, memento tabang in khat khat in ka sim kit in, kati taona kanei le kaphat chai tang katin. Hiti hin, Kasem e memento hi ve uvin ajo le uvin uvin a uvin mun a uvin ati amaho jong kamusah nailou hi. Tia hi memento kasempi hin, hiche hi pehna kanei ding ahin. Hichun amasapen in Tupa Mangkhogin hung intin, hiche hi memento hi napu in. Kapun eingailut jeh uva, eilungset jeh uva, eisempi u ahi. Memorial ding tia nana kichen jing ding u ahin. Nasuhset uva le atobang bang nathah sem jiji diu ahi. Aban tina, Mangminchon um hi jongle, anu hung hi o. Nang a hung dingdoh tan. Nang a hung tan. Ama um ta hijongle, hiche hi, kei le nachapa min a nana kichen jing ding ahi. Aban kit na, Mangminhao. Abana Mangholim. Abana Mangboichung. Apang o. Nanu vena katupa lhoh mang tan. Chule kei ahitai. Tun, kaphat chaina min ong katin. Jani toh, jani khat vini toh ba le, go hung ju mei thei, go hung ju jong le, nakot diu le, natou te, napotdoh thei lou diu ahi. Jiu pi jam te kei nei ngailut nau ahi, kala ding ahi. Ahivang go hung jong najam u le vang chu nei ngailut lou kati ding ahi. Kipa me, tuni hin, a Bible chang kitopi ding hi, nikhat Bible kaphet ni lhum ding jong le Bible chang kamu jou hin. Kei jong hi, kamu a kivah dan in kamudoh tan, Pathen thu lam a hin kalhasam lheh jeng tan Bible jong kasim kha behseh tapon hijongle. Tunin, Isak in, achate phattheibohna tah chun tekah dingin akitopi nang hilai Bible chang chu kakiholdoh in, hilai Bible chang chu hin sim ing katin. Athu jong aning kah jong sei tapong katin, kahethem thei tapon. Bible chang hin sim ing kate. Genesis bung 27, chang 26 na hin sim ing kate. Hichun apa Isak chun ajah a, Eihin ngailut in lang, neihin chom in kachapa, atile, Jacob in jong ama chu angailut in achop pai tai. Chuin akivonna ho chu gimnam chu ana ah le, ana len, phatthei aboh in asei e, Vetan kachapa, gimnam hi Pakai phattheiboh, bohsa gamlah gimvui abang e. Chang 28 na chun, Pathen in vana konin daitui nape jing hen, leiset le leichang phalai lai chansah jing, nachansah jing hen. Chule chang le juning ninlhinsah jing hen. 29 na chun, mitin in nangma kin bol hen, mitin in nangma kin bol hen lang, namtin vaipi nang nahenga kun cheh hen. Nasopite chunga athu neipen in pangin lang, nanu sunga kona pasal jouse nahenga kun cheh u hen. Koi hile nang nagaosap chan chu gaosap chang hen lang, nangma phatthei naboh chan chu phatthei boh chang jing tahen, ati. Pathen in athutheng isimdoh chu, katute a ding le angailha jouse a dingin jong Pathen in phatthei bohpeh tauhen lang. Hichun Esau in agom lamtah kasei a, achate Esau le Jacob phatthei ana boh dinga chun, Jacob hi aupa jo hilou mo na. Anaopa jo hi chu na. Ama hin, ajeh chun aupa phatthei boh ding ana kisan e ti taute na. Ajeh chu apa chun kho mu talou jeh chun ama hi aupa form a kiform in von in kivon e hile aupa, apan ana ahile aupa hisah in. Hichu ama hi phatthei ana boh na hile. Tuna hi Jacob kitipa hi vannoi leiset a Jacob sun chilhah tah a kisei ahi na. Hijeh chun aman phatthei bohna chun Bible jong isim soh kei tauvin. Mi jouse namtin vaipina anga hung kun intin, mi jousen najabolna napeh hen ti chu Bible chang isimdoh soh kei tauvin. Hijeh chun, changkhat a sei dinga chun jou le nal a phatthei boh chang ahin, pachat chu umlou tah ahi, henlang hijongle, iba kilou dem. Aphatthei boh chu aupa ahung lhun hin, aupa chun gam alengin sa athen in sa tuitah ana hompi, aman kelcha khat ana thahpeh in anaopan, aupan sa asei bang bang ana thahpeh vang chun, ama aphatthei boh ding chu akama kon ana sodoh phat in, aupa ahung lhun, aupa hi lhinap, lhilong leuva akap vangin, kaphatthei boh chu hung kinungle kit thei talou ding ahi ti phat chun anaopa jong phatthei chang kha ahi ti hi, tuni imu uvin. Hijongle tunin ken katute phatthei kaboh dinga chun hitabanga chu jou le nal a kibolna ahipon, tunin nahe soh kei, namu soh kei uvin, amin u jong kaseidoh soh kei ta, kapen dan ho jong kaseidoh soh kei tan. Hichun hitabang chu ahi jeh chun tuhin, ken jong kathei khamkham in, Pathen a kahet khamkham in, Bible chang kahin simdoh toh kilhon in katute ho hi taona hin manpeng katin, mol tah hijongle, hiche chu ken tuna kaphat kachaina hiding ahitai. Nanga hung ding vang na nanga. Ni hin kilhasam hen lang kihat hijongle, nipi lhapi het ding le, u le nao sah le lhanga, nu le pa pi le pu toh het dinga chu enkong kasem a, katute program khat katahdoh a, mipi anga kaphondoh chu Pathen anga kaphondoh ahitah jeh chun, tunin hatlou tah hijongleng katute kataona hin manpeng katin. Nahon jong, alanga kapale ho jong naum uvin, nahon jong naboncha nalunggil uva taona in, katute a dingin phatthei neihin thumpeh, natouna mun chu ataona phatthei neihin thumpeh uvin ti chu mipi kahin request na ahi kit in, kei hung taoving kate na. O loupi pen, Hallelujah, namtin Lal loupi le jaumpi hing jing ka Pathen Nazareth Jesu Christa. O Pathen, nalungsetna kachang uvin, vannoi leiset boina le hahsatna, lungdon lungjinna tam jongle, tunia hin Pakai nangin hiche ho jouse toh neichom khan uva damsel kipah tah a kalung tahsan mihem kalunggel a kangaitona te program kin gon te ho hi subulhit dinga, nangin Pakai, lungthim le ngaitona te ho nangman neipeh a, amun le aphat tah a kadin thei a, tua hun le phat teng kaman thei tah jeh hin, hitobang phat loupi tah eipeh hing jing ka Pathen, namin loupi kathangvah in ahi. O Pathen, tuni khu hin leiset mi kahiuvin, pu le pa khanga tona tunlai a kipan hin Pathen, min kila sonte kahiuvin, pu le pa kona min hung kihom sonte kahi jeh uvin, tuni hin keima tahsa thisan a peng kachate kon hijongle, chate naote, u le nao, gol le pai tute a kon hin, phatsahna le deisahna kachanna Pakai, min kilah sonna, min kihomna, min ngai kachan theina jeh hin, avelin nakoma kipa thu kasei in, namin loupi kathangvah e. Hijeh chun tin ti kamasanga, nanga mipite manga hin hung dingdoh hiche tahsa dinga katute ho lhagao a ding kasopi hintin. Hijongle hiche chate ho hi Pakai nangin, katute ho hi nangin damtheina napen. Hichun katupa Mangkhogin jong, tunin phatthei naboh in, nangman a in nei ji phatah khat napeh kit tan, gouchin chapang khat napeh tan, tuni chana nangin damna le phat pha nangman napeh a, phat loupi tah nahin peh a tunia jong hitobanga hi kipa thu kasei khom thei jin, tunin hiche tahsa dingin katupa hi Pakai nangin phattheiboh in lang, nangin vangboh in lang Pakai. Atohna lampi hen lang, inchen louchen hihen lang, aji acha hen lang, hijongle nangin phattheiboh in lang, vangboh in lang, ama pui jingin, man Pakai vantil in, sakei bahkai te nangman nakam nasip ding sa, nangman nahuhdoh bangin, mi phalou, mi gilou, mi engse Pakai leiset a, mi gilou, mi phalou te masanga nangman Pakai chomkhat a, nangman huhdoh jing dingin tin, naphattheina le Pakai nangman navangbohna kahin thumpeh nahi. O Pathen, ikima thilbol thei Pathen nahi jeh in, nangman aji acha jong nangman phattheiboh in, akhut akeng atohna thapna malam pen nangman pui jing dingin jong, tunin naphattheina ngaicha Pakai. Kapu Jacob phattheina boh bang chu nangman Pakai tunin jong nangman hitin, katupa nangman phatthei neibohpeh tin nakoma kahung tauvin ahi. Amen. Hallelujah. Pakai kima thilbol thei Pathen nahi jeh in, hiche tahsa dinga katupa nangman, Pakai nangman nachapa Mangminhao jong hi, Pakai tahsa ding apan dalha teng le, anu toh hinkho kipah le thil mang jinga tuni chan a hi, tahsa min kihom sot a kila sot kahina chung uva, Pakai keima min lo ahung chan ahin. Nangin tun hiche nachapa jong nangman phattheiboh in lang, katupa nangman vangboh in lang. Amalam pia, leiset chi le themna aholna hihen lang, toh le tham hihen lang hijongle, Pakai nangma ama pui in lang. Kapu David kulpi a nakisong a kulpin kisong in, Daniel sakei bahkai hong sunga nangman nahuhdoh a, sakei bahkai te kam nasip ding bangin, tunin hiche nachapa hi Pakai katupa hi, nangin mi gilou mi phalou te a kon nangman huhdoh ding, tahsa damtheina nangman pe in lang, ama pui jinga hitia chu nangman naloupina thilbol thei nangman napui jinga dingin tin nakoma kahung tauvin ahi. Jakai naphattheina ngaichan, hiche katupa dingin, kathei khamkham in Pakai namin theng pan kahung tauvin ahi. O Pathen, abana hiche kachapa, katupa hiche Mangkholim hi, nangin Pakai tun hi nangman aneo a kipan damthei phat phat napen, tuni hin Pakai, nangma min theng pana Pakai kipa thu seikhom ding le Pakai nahenga phatthei thum thei le tao thei dinga jong amun aphat tah kahung ding thei jin. Hitobang phat loupi neipeh na chunga hiche nachapa Mangkholim jong hi nangman Pakai leiset miching chi le themna a kon nangma ama pui jingin lang, nangman umpi jingin lang, hitichun Pakai nangma ama pui jingin. Hijeh chun kapu David kulpi a nakison bang a kulpin kisong jingin lang, Pakai David kulpi sunga sakei bahkai hong sunga sakei naumpi bangin, nangman Pakai mi gilou mi phalou te ho jouse, Pakai a kon nangman huhdoh jingin. Thudih le lampi nangman pui jingin lang, Pakai nangma min loupi choihoi ding le nangma min phongdoh to hung hithei dingin hiche nachapa hin tahsa ding kei a ding katupa hiche Mangkholim nangman phattheiboh dingin nakoma kahung tauve. O Pathen, abana tahsa dingin nachapa kei a dingin Pakai tahsa, katupa hin Mangboichung. Tunin hi kamasanga um hen lang, nangma amanga hin Pakai naphattheina thum thei tahiu jong lang. Ache le avale na muna Pakai adam hinkho nangman Pakai phattheibohna ama pui jingin lang, nangman umpi jingin nangman Pakai mi gilou mi engse te lah a kon nangman huhdoh jingin lang, Pakai nikho khat nangman min loupi choihoi ding le namin loupi thangvah thei hite nagin jong, nangman Pakai nangman vangboh a nangman phattheiboh a, aumna mun tina chunga jingval pa banga vah jing dingin nakoma kahung tao kit in ahi. O Pathen, tun kalah uva um tapon katupa Mangminhao jong, Pakai leiset chu leiset a kinungle ding natin, leiset a kinungle kit ta hijongle, anu apa asopi ho, nangman phattheiboh in lhamon a umpi dingin tin jong nakoma kahung tauvin ahi. Ikima thilbol thei Pathen nahin tuni hin, tahsa min kahi jeh in, tute phatthei kabohna kataona kathumna hin Pakai mihem kahi jeh in, deisah mana kasei le kabolkhel katohkhel tampi Pakai neingaidam in, nangma dei bang le nangma Bible chang toh kitoh a Pakai katoh kabohna kaseina ho jouse le phatthei kathumna ho jouse Pakai nangman pha nasah ding, nangma sanga hoi jo le pha nangman phattheiboh a malei sompi dingin tin, ijakai nangma min loupina ding hin tin, namin loupi thangvah nakoma kipa thu seiyin hicheng jouse thisan theng a lhep Pakai hing jing Nazareth Jesu namin a katao ahi. Le, kei phat chomcha kahin vet chu lhinglou tah le chan chu tante kakipah e. Vangthumpina, tute phattheibohna, Pu Seikhoma konin phat chu hung kichai tan. Tuin vahchoi la hi nungah ngainu a konin ngai kit u hitin. Aban le houlimna hi kin neipa hung peipei ding ahi. Tun vahchoi la sa dingin nungah ngainu i kou uvin ahi. Tuna pupa khanga patna, chondan khanggui khankho um jingsa, navangbohna chungmang Pathen neichoi o. na vangbohna pumin. Tuna pupa khanga pat, min kihom, min kilason te kahiuve. Na vangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal hin na min kathangvah e Pakai. Min ngai kachanna, katute hi o chung Pathen. Mang khogin mang min chu, mang min ho, mang kulim, mang boi chung. Na vangbohna kathum peh e o chung Pathen. Tuna pupa khanga pat ngailut thulhung, min kihom, min kilason te kahiuve. Na vangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal hin na min kathangvah e Pakai. Min ngai gul lai changsa, salut sun ngai o mang min chun. Na chun le jo deisa, kachan jouvin tuhin thongnu neise. Thao tha silou jenin, hamjang si mai tange. Tuna pupa khanga pat ngailut thulhung, min kihom, min kilason te kahiuve. Na vangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal hin na min kathangvah e Pakai. Damlai lunga cham ding, ngailut mel a mu jing dingin. Ngailut thilpeh cheng toh, ngailut ankong kahin sokhompiuve. Na dam hinkho sot hen, tu ngai cheng damsel un. Tuna pupa khanga pat ngailut thulhung, min kihom, min kilason te kahiuve. Na vangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal hin na min kathangvah e Pakai. Nang jal hin Pakai na min kathangvah e. Loupina Pathen chang thei kakipah e. Answer kit u hitin, houlimna kin neipa maphat kahin pe kit e. Ding kit ing kate. Kei program ka gu jang hi keima ta hin, keima deidan a, ka kita keima sese phat kipe dan in ka um doh in, ahin hethem uvin lang. Tua hi kabana hi gari maicham ding ahi jeh chun hiche gari maicham masanga chu themkhat kasei nom um jeh chun a, kei le keima kamin kahin kikoi ahin. Kei hi khatvei ka pension lou chungin katupa Thinkholal in kathusei masei in adih adih ahi. Hichun tu jang khu, tuma athusei khu kangai ngai hi khu, ama angai kha, angai kha lou vang kathei pon. Kei, hiti mi kiche, mi langkhat a sei ding mi gilou kahin. Kapi Hebul hi aum tai. Dingdou. Ama hi gari maicham sem dinga katep nilhah chun, ajing nilhah ham khat in, Boikim ton buna ding ikou hon in houlim abol in. Ka u hi lungsetna ma um vet da um a um. Adih adih hin. 100% a correct kape hi. Jeh chun kahin sei nom chu thil dang ahipon, gari maicham akipat ding phat na chu, tuna kapute kakou lona jong chu, ajeh um hei a chu, kahin sei nom ahin. Amasa in, keiho hi mi seina chun kapu khang a chun ahao a haosa kahi ve ti thu ana kisin, imin a kimun imang kimat lou ahin na. Sel le bong jong kahin kimu ahi, kikhap jeng ahi, tina sei ve atah a jou chu kimu lou ahin, eipen masang thil ahitan. Ahivangin kapa khang a hin keiho hi, kapa hin haosa ding ana dei jin, in kingkai man lou hin keiho kachennau a hin kahinkho kana mang uvin ahile. Ahi jong thim bon din ipi ham kahepon, kapa khang a kipat tuni chan hin kahin chen hin kavaicha uvin na. Mi gol le nao gol le pai kapha jou poi, mi in chen mang kahin cheng jou poi. Hiche toh kilhonna chun, kei khu hen jeng in jong, kapu kapa khang in jong, gari engine kiti mong mong nei khalou te kahiuvin na. Hiche phat chun, ka insung uva gari hin lam masapen kiti le hin cho masapen hi tua Mangminhao pa, ajouna anu jong kadindoh sa pa hai khu la. Hiche hi Mangminhao nu hin, a inneipu um talou ahin. Amang chu gari accident in ahinkho ana bei tan. Ama hidam, Manglun joh hidam chu kahethei pon. Amani hin gari ahin cho lhonin. Bolero ahin cho lhonin, Manglun khun, Paominthang cho ahile, second hand a cho ahi ho chu ahin kahe in. Aban kit a Manglun hin acho ahin, ajoh in, acho in, ajoh hi ding in kakou le tu chung jong ahung poi, phone jong kakihou man lhon poi. Ama hin acho le ajoh hi kimat liuvin ahin tun jong anei jeng nalai. Ahivang athahsan a alah ham, ahile second hand alah ham chu ken kahepon, ama kakoma second jong dong jong kadong poi. Chuti jeh chun, gari hi, keima hetna chun Manglun chu kahet chen chun kasei chen thei tapon. Tu chunga gari maicham kahin jaosah ni thil dang ahipon. Mi haosa, mi neijou te a ding hitobang kal ho hi kholai lenna dinga mi adeilou ahi na. Ahivang chun keima chu ka-ul sakai leuva kacho ahin. Second hand kacho le kajaosah lou ding ahin, athah a showroom a, Kohima a, katupa Thangminlun toh kakalah lhon ahi jeh chun tu chunga hiche kahin jaosah ahin. Gari kaneina ding hi inchen sele dung lang hijongleng ka inmun kajoh a chu kacho ding ahitai. Hichea lunga u le naote hin van kapa Jamlen ho, ka upa Mang ho jong ato amaho jong hin asei u ahi, gari kicho in. U le nao Lamka langa amaho langa katute ho jousen gari kicho in. Nakeng bol e, nakilungset poi, nakingailu poi atiuvin. 2018 a kipat a hin tuni chan a Activa hilai kikah hi, Lamka le Jisaji kikah hi, jong e vadung kabahsah lhai, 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 lhai jeng kahi. Hijeh chun katuten alungngai louse, katupa Thinkholal va kon touvin, He pu gari kichot atina sot ahitai. Nuijatna jong hin, adih jong hin. Veikhat hi Activa kajoh doh pen chu thah le, lhai imacha tinailou, kalhai le hilai kangai thi lei chunga khun. Koi gari tara a Mobil ham ahi pam kha ja hi di dan hin, alai tah khu Mobil khu ti than pe hi chu. Aken Mobil hi lam kithei lou chu. Ahi chu chunglai tah chu katah kha chu ka gari tret tah kitol jeng. Aning lang sena khu kani ka gari aning si lang khat hi kahet ko in. Kang kalunghang mama gai ka gari chu kave le ka in themkhat cha them kahet ko phat chun. Kang kakithor ka gari kana phot a gollhang khat hi bike khat ahung lhei kit in. Hung ngai o, hung ngai o kati ama chu kathusei jeh lou ta ama thalanga kile chu anung lang khu ama langa ngat kit in. Kang nakikham kham a kati kajah lou chu heu ati. Ale kakhut ti lhei le katupa Thinkholal le anu hi ahung lhei un in. Lampi a kana kijut thut thot le ipi nati ham mo he pu tin. Keng chun lai na ta chun ka sen ka lhu thu chu ka sei le. Na kithei na chu la gari chon kiti na da gei a e tin. I dalha na mang jal. Pui ti ni ma ta i dop le han dam chu ka ti e. Chu ti te i dalha ma ni chu. I mu dai ba da hi hon pon na. I pon na jiu ahi na. Chu chu ka hethem in. Aban hi khatvei hi lamlha lai hin ka lhai, Activa kan la lhai le, Makhao mol lum na. Lai kot geng kan la khel chen khun Hekhup le ka tunu Chinneilhing hi Bolero na hung lhai anin. Ka kom lai ta gari an kham a, Chinneilhing ka tunu hin, "He pu gari a hung to vo," ati. "Nangni gari a ka to ka gari hi ka lo ding," ka ti. Achunga chu koi tam ka thei pon ahi chu chu nao gollhang khat an sol hon in. Akei Activa chu ato sa amani gari a po hon in chu lam ka ta ga chu. Ichan gei a chu ka tute ka u ka nao hin ei lungset ei ngailut dan chu na. Kei chun khosa lou, kei chu ka lhai gol lu jong le, kei ho sepai sung rengkon a malang sao, nunglang sao, ka kikhua gari ka tol a ka lhai jeng ahi na. Khosa lou ka lhai jeng. Kei le kei kingailu lou mihem khat chu ka hin. Hijeh chun, tu chunga hin, ka kingaito, ka kingaiton. Ka neipi koma gari ka cho ding, cho ding tang koma seilou mi toh ka kihou ja ja jeng seilou ka chu. Ja chu. Gari ka tut hol, ka tut hol kum. Mizoram a hi la dinga ka kihou le. Tuti hin ipi tam khan hin kei ka kilep don ka che tapon. Ka kilhonpi ding pa Mizoram lampi che ding ngap lou. Ale tu kang kitha gel kei hin. Hilang lampi hi gari alhei thei, car hon alhei thei ti ka ja phat hin. Ka tupa Thangminlun ka tempin Kohima ka ga che hon in ka hile. Hiche ka deipi an hon hi, Alto K10 VXI Plus kiti ahin. Ale che ki demand a kiche a chun showroom a na um lou chu che hi. Chupa chun ale kivang kinungle ding chu la ka pu chona bara 10,000 val kiseng ta na. Chupa chun keini jong, ka lunghan hon phat hin showroom a ho chun Dimapur a kona kou u chu che hi. Ahung lhun lhun a hi pung ni pung thum a Kohima ahung lhung. Accessory ho atopi bang ba sop thing a bol lou le pung nga lang hita, pung nga makhai a Kohima kahung kipat don, Sapormeina a kahung geh hon in. Hijeh chun, tu chung hin, ipi hen lang kisei hen lang jong le, ka neipi Boikim vang jong hin tin na. Hijeh chun hiti hi kan chol hon in. Chonghang veng tam khat a khun Haopu kiti khat in Bolero a choi in. Akipat doh na hian le lambang suna nei chu ajinu tou ngam talou ati in. Ale, keiho anu vang choi le, khosa lou e. Kei jong se le pha le, 7,000 langa chu driver kana jil ahin. Kei, kahung lhun ni hon hin, Molnom a kipan in ka gari keiman kitoh tan kati Thangminlun. Ahe pu. Ajo le, ahilou lou bol ro geh ni nate, hitin. Ale tuti jong le pi kho le hung hon tang kati ama kan toh sa in taka Chinhilling te na ka gin hon taka an toh ding kei ama gari chu kan toh le kahung hon in an ka ne khom uvin. Ajing a ka kipat chu bazar a ka lhei ta chu. Khosa lou ta ka lhei jeng ahin. Hijeh chun Pathen lungset in tuni chan hin, ima ti pon na Pathen in vangphat eipen tin hiche a chu tu chunga hi, ka pute, hiche gari lhana ka kouna chu ajeh jong ahipon, nilhah khat hi ka pi bul hi phone ka bol in, ka pi, ka gari ka pute ni, phatthei nei bohpi diu ahi, kati le. Hithei ding na mo heu, atin. Ibola hi mo dam. Pute chu customer jong um, Bible a jong um hi chu meipi ham katin. Ahi ti chun ka kihon in. Hijeh chun tu chunga hi amani hi hang hi lampi a ngam lou hon, aba i ngailut jeh hon in, atupa hon khat kahi jeh hon chu hung hon a, tuna gari hi phitpi diu hin. Hijeh chun houbung jong ka nei pon, pastor jong ka nei pon, koima kati ka pute na hilou le, pang ding um tapoi kati le ama jong. Angaito lungkham mama hon hin tin, jong le ka kipah mama jeng in tuni hin, amani hin. Phat nei hin lahpi ding jong chu them tin chu ka ga sei nom na ka program a ka min keima le keima kan kikoi hin ngam sei thu sei mai le. Tuin hiche gari umdan thu a chu hin, kan seina hichang chu hitan tin, mihem kahi jeh in sei dinga lom lou, sei khel sei val ka sei jong le, nei ngaidam un lang ka sei kha chang ka Pathen phatthei boh pen ka kipah e. Gari maicham semphat, sempi Pu Lamkhoyang Haokip, Molngulphai pute ama phat chu kahin pen, abana an kiging peipei dingin houlimna Pa Thinkholal, Khotol Haosapu, chikin hung kichai le aman phat mun chan kilo ding hin ti. Tun gari maicham semphat chu ama kou tau hite. Kipa umin, amasapen in, hitobang phat pha phat hoi eipeuva, i Pathen u, Nazareth Jesu loupina chang masa hen lang. Chule toh anina a, tunia kin neipa, ka upa, apupa deisahna kachan a, tunia kei gari lhan thei dinga kaum jal in, ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Athumna a, Khotol Haosapu, Molbungjang, Gelbungjang joh ham, Gelbungjang Haosapu ahin, chule khomite jouse ahin, chule tunia hung khom nu le pa, pi le pu, u le nao te ho jouse, nangho jouse, amasapen in nachung uva kipa thu kahin sei in, chujongle kajana salam kahin bol masapen uvin ahi. Ahin sei til a chun ka u in, ahin sei til a chun pute hina a, phat gari nei hung lhanpi ding, phatthei nei hung bohpi ding ahi atile. Chun, apute hi kapen kan uva hin, Pathen in thusei lang ana hop nia hi kana jao khah behseh lou dan ahi. Hijeh hin kakiphat lam thim in na. Chujongle, kanu le kapa damna lai ahi jeh chun, thil jouse hin kaki-ong ot nalai in ahile, langkhat na chun kakiphalam lheh jengin, ahivanga chun langkhat na kangaito, ahin sei dan chu kangai le, apinu toh akihou chu kangai ngai le, aumdan hi athu chu gari phatthei jong ahin, amani jong phatthei boh angai e, ti chu kalunga aume. Hia chu ipi jongle houna tong jong kahipon, apupa hi, ipi chu jongle, phatthei boh thei thei a, ibol thei thei a, mobile bula bol hijongle kabol ding tante ta chu, ti gonga hung kahin. Pathen lungset chun aphat nikho masang a ahin sei a pat na hi, dam le bit in tu nikho in ahung kilhung thei in, anikho ahung lhung tan. Hiche na ahin ivet na le, gari maicham jong ahi nan. Gari maicham jong chu ahi nan, chuna chung chuna jong, thu seithem lou hijongle, kageldoh phat chan hin sei inge katin, ahoi lai lai, pha lai lai, ikilah diu hi mai intin. Ipu ipa khang lai chu hile, aumdan khat na, iti sei ding ham. Phatthei bohna, ajat chi chom ahilou le, doikhom, adu ada ipi ipi ipute, kapu in akang ana khai ho, ipi ho, adu ada ho chu, kihe jing ahi, athu chu. Achom ahi. Tua eiho khang in vang chun, Pathen hou khang ahi phat na hin, kei mobile bul in phatthei hin boh jongle, aboh ding chu i Pathen u ahi bouve. Hiche chu ahi jeh a chu, angaichat jouse tunia ahin boh ding chu i Pathen u ahi jeh chun, tuni kho a hi, kei, lhinglou tah le hallou tah hijongle, kahin toh ding hi mai intin. Kukite ichondan uva hin, kiti mai le, themkhat ga nunglah kit jep leng. Masang khanga chu ipute, kajah da, itute insunga jong hi sa kine theilou, an kine theilou ahi na. Ipi jeh, ajeh chu um ahi. Ipute, ipate khang laiya chu gam ana leng jiu hi chu, na. Tun vang gamleng chu aum nai, hijongle, tu khang hi masang toh abang tapon. Hia chu, tu khang a hin ahi thei thei langa ikai tauve. Ahin, ipi ham, igamlen a sa ikap jongle, athi thei poi ti ho hi ana hi. Hiche ho them them hi, tehse hon ahin chan ho hi, in vet na le, adih jong um da kit lou hi na. Tua ahen lang hon hesoh kei diu ahi. Tehse hon, hiche kiu jong chu ahipon. Ibon chikei uva hi pute inei soh kei u, ibon chikei uva hi mi tute ihi soh kei u. Tunia hi ahung jouse hi, kei jong pute kanei kit. Ka pute koma sangong kaga se jia, toka songkhol suit in khuipi jiu chu kakipah ji teme khu kahet ji lou ahi na. Thu chu. Hiche tabang thil chu ineo lai in jong kitoh in, tua jong hi ichepi thei dan dan chu ichepi jing nalai u ahi jeh in, hiche jong chu themkhat kaga seidoh nom in. Chujongle kaneo lai, ka u phatna ho kageldoh in themkhat in hin sei leng. Kaneo lai uvin ama sepai pang ahi jeh chun ahung phat le mithai ho khu ahin cho jin. Aumdan khu kagal lang u parking a pat a khu ahin hop pan ji hita ding ahin. Khu kihelou ahi na mithai chu. Kiparan kidal jinga, anung kijui jinga, bong hon taran a ta chu kium jing, kiparan dan chu. Chulai khanga chu sepai pang ahi, ipi pang ahi jong kahepoi. Ilet nungsa hung kihe thu ahi na thu chu. Hichan a chu, ama hi chapang ngailutna ahilouleh mi ngailutna nei mi ahin. Adang chu, achom hitaleh ama sepai ana pon a ahung chuti a hung ji ho chu kahin geldoh in tuni khu ahin. Chapang cha akihi vanga chu athu chu kanung gelgel le amaho khankho nei dan, ana um dan ho chu kahin geldoh nei le. Tunia chu themkhat kahin pe ding hintin, chule toh ka phat kalah masang jep in ipi hijongle, phattheiboh chan theina ding ti ding ham, kipa thilpha bolna jong kabol nom in, phat pi kalu masang in, ipi jongle kaloinu in hung ding in tin, ka u teni hi pon khat hin silpeh hon ing katin. Kipa thilpeh. Tuni gari thah alemdoh a, atute maicham asempeh a kipa vetsahna a kahin bol hon ding tante hung le. Ka inneipu phat kim te. Amani in maicham akoi chu akoi ahitan. Tuni in gari athah sat showroom a, mi dingin ima hi hijongle, keiho jong pite pute kachan lo u. Mi pi mi pu kahi lo u. Tuni nikho hin um dehset kasa in. Chujeh chun pon kisilpeh chu achom hile, maicham mong mong in ajole, amanin akikoi jongle akikoi ahitan. Apupa in, chua maicham kahin koi hi, atumbeh in jong hin lhandoh kit jongle ti hi kahin deisah kahin koi ahi e. Aban ana chiu tin, aman banner a achang deilhen ahin. Tuni hin Bible jong kahin kichoi poi. Hijongle, athu jong chu kabaihat thou nai. Hin sim jingin katin. Psalm number 121, chang 1 chang 2 a chu, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ahije. Chule toh, khat hin sim be kit ing kate. John bung 14, Thuchihbu joh ahi. Thuchihbu 16 chang 3na, nabol natoh chan chu Pakai jah a pedoh jengin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. John 14na a chun, keima mina nathum dingu chu ipi hijongle kabolpeh ding nahiuve. Thutheng isimna houva thuneipan tamtah phatthei bohpeh tauvin tin. Tunia gari itia le chun a simple na in. Ahivang chu athu, athupi ahi. Ajeh chu Pathen in phatthei boh a eiven lou a le gari tol kiti henlang, ilheina a jong hi, ei chun hoitah in kitol them lheh henlang hijongle, Pathen iven lou a le khat in jong hung lhai jal a hung ta thei hen na. Accident kiti ho hi. Hiche chu ahi bouve. Hia chu kithem lheh henlang, ipi ti lheh henlang, hijongle, hiche chu ahi, iveng ding pa i Pathen ahi, hijeh chun. Hia chu, Bible chang, an lhenna jong chun kavetna le aloupi. Aphatthei boh channa ho hi hoiya kona hung ham ti Bible chang an lhen ho jong chu ivetna le agilin. Hijeh chun, a Pathen geldohna hi Pathen in jong hetpeh intin tunia, adei chan chule agel jouse ho hi Pathen in tamtah in phatthei boh intin, ipi hijongle gari lhanna ana nei u hitin, phat chu hin lusot tapong katin, gari lhan ding hi, amun ngel ngel a thamou tin, khat le ni ahenlang ho pate hon jong in kithopi intin, tao u hitin, lhan u hitin, tham ngel ngel u hitin, phatthei boh u hitin, agari keu lou hilou a, amani ngel jong phatthei boh a chan hon a, a inchen semna hon ahiloule, amakho hon jouse hi, Pathen lungsetna ahiloule, Pakai loupina a, ahung hi a, ahung lolhin tou peh thei hon na dingin tuni hin, Pathen koma, kan thumpi diu hintin, i thumpi diu hintin, nangho jouse jong mipin jong nalunggil a nahung tao diu hintin, ipi jongle, gari kom langa, koi koi nailou hen pha diu ba ha. Henlang sese ti mai u tin na, ahung thei chan, chiu tin, nai u tin, amun a tao u te. Ka kichot chot. Ahile. Pathen henga. Chi, gari hi, ka upa, apupa keima in, Pakai Jesu minin, Pakai anga kahin lhan tan ahi. Ipi jongle, tao pei pei u te a. Hallelujah, amen, hallelujah. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, Abraham Pathen, Isaac Pathen. Ka Pathen u Nazareth Jesu, ka Pathen nangma in tuni kho phat na hin. Ka u tenin Pakai nangma in phatthei nahin boh in, a insung a Pakai nangma in gari engine te ho, kal te ho lamdoh thei a damna phat pha nahin pe a, phatthei nahin boh na ga hi tuni kho a keima pu ta, apupa keima in lhan thei dinga damna phat pha neipeh jal uvin, nakoma kipa thusei in namin loupi kathangvah nahi. Hingjing ka Pathen nangma in hiche gari hi ahin tol lena ding, ache lena ding a kona nangma in hin umpi jinga, hin kithopi jinga, a insung alou ma jong amani jong hin umpi jinga, hin kithopi jinga, phatthei hin boh dingin tuni in hatlou tah, lhasam tah hijongle Pakai tuni kho a hiche ka tute in angaichat hi, angaichatna banga nangma, keiman ima kabolpeh thei poi ka Pathen. Hijeh chun nangma in phatthei hin boh a, nangma in ahin khulhum keiya, nangma hin mapui a, nangma in kithopi a. Gari te ho jong hi Accident theina a kona nangman hin veng jinga, nangman kithopi jinga, damsel a kipah thanom a Pakai, amalam hinkhoa damna hin pe ji dingin tin, vang le ham hin boh dingin tin, tuni kho phatna Pakai, hatlou lhasam hijongle kahin thumna a, mihing hina kathum khelte ngaidam a kathum khatte jat ja phatthei bohpi ji dingin, hicheng jousea chu eihuhhingpu hingjing Nazareth Jesu namina kathum ahi. Amen. Kipa mena kache kei kata. Thempu kin ho hi akilu kha lou jeh in, thinglal ngen avat ngen hiding ahin, hijongle bolkhelna kingaidam u hitin, kei in tunia kabol thei sun kahin bolna a, seikhel, sahkhel ho, ama Pathen in jong eingaidam uvin tin, keima phat hichan chu tante. Kipa ume, tiu tin, amasapen in, kiphat lam jong aumin. Kho tabang, kholou tabang khat hijongle, kapu pan program ahin sem a, khotol haosapu kiti le, kajah jong chu thimin. Ipi jongle, program asem lai chu in hetsah le, kakoisah lou ding ahin. Akoi ngal jeh a chu, a-ong a um ding chu nompoi, ipi jongle. Kapu pan jong kipana jal a, akoi ahi tin kalai in, amasapen in, tuni kapu kin kona hung lha, hou lamkai ho ahin, chuteng le haosa upa, insung mite ho, keng le kang a, tu le cha, u le nao te ho jouse, kin jong nabonchau chunga kipa thu kahin sei nahi. Pute tampi kanei in, keiho hin. Hijongle, pute lah a hin, tunin maichang pachatna eipoi in, kapu Seimang hi, tute ngailu tah, pute kanei uvin. Ama chunga jong kipa thu kasei in, ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Koima kajuhna kapaina ahipon, kapute dang ho hin, katute hi hoiya um ham ti jong helou tamtah aumin. Tuni chan gei hin, kapu pa hin, kakum kum le atute keiho, mi mo ving hijongleng, bol ding lom, pupa hina kagel phah lou lai lai in kakum kum pi jongle, sasel pi kahin hom ji het in. Hitabang pute lah a jong kineppi tah kanei u hi vangset umtah in, insung inchen vangsetna ti ding ham, insung nomlou tah hinkho bangin, hinkho genthei tah hin bangin ahile, bolthei imacha kinei poi. Tunin Pathen jal in, Pathen in lampi hin gongin, vangsetna tamtah hin toh jongle, tunia kapi Boikim toh inchen ahin sem thah lhon a, tuna jong ani vei channa, chulai khosunga dinga jong, acheng ho hin program kanei kha naipouvin. Tuni chan gei hin. Ama in bara um hijongle, tuni hin ani channa program ahin gong tan. Ahibangin jong ima jong kakithopi jou pouvin, thil jouse ama hin ama man bol ahin. Program jong ama ana kisem asei banga chu, anikho jong ama ana kitep. Khomi ho ahilou ahile, u le nao jong ama ana boncha, koimacha, tu le cha, ngansi umlou ahi, ama mong mong in, akou in kahe in. Koi jousen ajo lou ding khat ahin jou in, jan hin jong insung mi ho le tu le chate hon, hiche hall tabang hi kalim bol uvin, nahah lang chun totna anei uvin, hiche lai hi phet talou ding ahi, program stage a man beh beh ding atiuvin. Hijeh chun hitabanga aman jong kin kakum kum le kin loupi tah ahin bol jeh a, keiho khomite ho dinga jong kikhop khomna, tu le cha dinga jong kikhop khomna ahi jeh in jong achunga kipa thu kasei in ahi. Tuchung hi kin kasei in, ipi jong hi sum lut lut ana hol ham kati le, ama chun asei chu kahinkhoa katup khat ahi, atin. Mi jousen hiche kibol nom ahin, akibol doh jou poi. Hijongle tunin kapu pan alunga atup khat boldoh thei a um jeh in jong kipa thu kahin sei in ahi. Inchen avangset jeh ham ipi ti ham, lasim lang khat ahung kipe in ahile, alasim lang ngai cheh cheh in, chomkhat jou lang le LS Mangboi ahin khokhel ding kati e. Tuni kamaichang pachatna hipon, tute ho la ahin sempi jong ngai lheh jengin, athuchang jong angai in, atuin jong angai in, asanu jong athem in, asempa ahin, atuin bolpa ahin, asanu ahin, nungah ngainu chunga jong ken jong kipa thu kahin sei in ahi. Tunin kei a dingin sei ding ima umpon, kakipah e ti khel a sei ding umpon. Tupa hina bol ding lom kibol lou tamtah aumin, jan hin atute ho jong, insung mi ho jong, mitmona jong um hintin, tuban teng le kin bol talou ding ahi ti jong kaja in. Jana chu nilhah langa thil lhoh ding bol ding ati le koima hung talou. Ama pi kipat a houin langa band sa lhoh toh pi abol toh. Ajo jona chu tukal, tuni kin kibol a chaina isah ding tai tin. Ahipi jongle cheng chu akingaito sanga chu atute ho, insung mi ho kalhahsam na um hiding ahin, bolkhelna lhinlelna um jongle kingaidam diuvin Pakai min kan temin ahi. Kipa umin tunia phat chomcha hijongle hitobang kin loupi tah iboldoh sah theiu Pathen ahin, abana hiche hin boldoh pa kapupa chunga kipa thu kan sei e. Tengle ahung jouse achaina keiin kipa thu kan seiyin, mihem hina seikhel, seival lhinglel um le kingaidam utin, kin kasei nom chan tante. Houlimna pa Thinkholal a kon ngai tauvin tun, tute anomchan phat, tute phat kahin pen, hiche kichai le Vahchoila hi nungah ngainu hung hi ding, aman chan kigong pei pen kahin tem kit in tun, tute phat kahin pe e. Tute phat kapeh chu, eicho hin ipi asei thei lou ding. Amaho khel a anute ho, apate ho na. Namaho vang le amaho khel a naseipeh thei u hi. Hiche dinga chu ko kahin. Tute nute pate kiti thei lou ahi, hijeh chun tute phat katin. Hichu nahethem diu ahi. Kipa umin amasa in hitobang phat pha eipeu Pathen loupina chang hen lang. Tute phat na kiti le va, tute ho hi khatcha ahoulim thei ding umlou ahi. Anute ho langa ho chu masa rem kati le khatcha hung neidoh ahi ve. Kei hi kei le Mangmin hounu kahin na. Mangmin hounu kahin, ama hi, chule, ayu phat le kei ba le numei ho in hin sei intin. Keiho hi, insung langa tute ti ding kahin na. Hichea chu, tahi Mangkhogin le Mangmin hou ahin. Mangkhogin, nahoulim dem kati le ama imacha kasei thei poi nang hung dingin atin. Ama jinei chan ahi tavang chapang ahi nalai in na, ima sei thei poi. Kipa um lheh jing tuni apu pa uvin, apu le api uvin. Hitobang phat, kin loupi tah in bol lhonin, tu le cha tamtah in khom lhonin. I mean, pu hon ho jong, umlou chu umlou ahitan, adam chang. Hitobang, nikho ho, imu thei jiu jong kipa um lheh jingin. Amani jong Pathen in phatthei boh lhon hen lang. Chule acha, tute jong, apun la ngaitah in phudan uvin, thuchang jong, agilin, amaho jong, apun la asempi bang uva hin kho sot hen lang. Api le apu jong dam sot hen lang. Mangkhogin ajinei tan, cha jong anei tan, langkhat a api le apu hi tuson mu ahi hon tan na. Ale, abana Mangmin hou ahin, aneopin Mangboichung geiya hi, apu le api hin, tuban kum ijat ham khat jou le, Mangboichung geiya hi, chan geiya hi aji amu hon a atu, langkhat a atu hon hiding hin, langkhat a chu amou jong hi kit nahi in na. Hiche chan geiya hi amani jong, ana dam hon a, atute hon jouse ji jong ana mu hon a, atu jong ana mu hon a ding jong, ahinkho hon jong sot hen lang Pathen in damna hinkho in pe hon hen lang, tuin, kei imacha kasei thei poi, kipa mama jingin, jan hi khat ni chun kin nan gon in keiho jong kaboi chang uvin, Lamka langa hoi le keiho Sangai kona pat a, keiho in hi Sangai kona um kahiuvin. Chapang ho Sangai kona school kai ahi jeh chun, hin sei sao jep tari lang. Ani ding la chun kisei thei talou ding ahin. Atupa kei chapa tah Mangmin hou hi kei kachate lah a anina ahin. Ama jong tu lamkai se hi ahung veisin ahung dammo ahi. Jan hin kang chu alunglel kei in a. Kei hi poimo lou hilang, kei hi hung da lang pha ding atin. Anang ja kichi go hi chu me katin. Ja chu kahung kigot uva kahung jing u ahin. Kipa um lheh jingin apu le apin hitobang kin an gon hon hi. Tuin keihon ipi thil loupi tah chu kabol jou pouvin. Gari jong hoitah a nachadoh lhonin, gari kanglih khat, gari thahset khat nachadoh lhonin. Nikho khat le atute achate amoute jong hi hung kitou kha tei ding ahin. Kipa um lheh jingin. Tuin atute ni amasa in, Mangkhogin hung dingdoh intin, aloinu Kimneo, Kimneo ma. Hoiya. Ajinu ahelou jong um diu ahin na. Kimneo jong hung intin, Mangkhogin le Kimneo in api le apu, pon hin silpi lhon intin. Mangkhogin le Kimneo in, api le apu pon hin silpi hon le phante. Kipa min tuin Mangminhou hung dingdoh intin, api le apu jong hung ding kit intin, Mangminhou jong api le apu pon hin silpi le phante. Achan chu tan. Tuni nikho hi amantam in, mantam kasa in hitobang phat pha phat hoi eipeh u. Amasa penpen in Pathen kahin thangvah masan ahi. Nikho ahin phat mantam tah hin dalha a, hitobang nikho ho iman ho, u le nao, pi le pu hung jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hin, kanu le kapa jong hitobang a kin loupi tah a hin gon a, hilai mun a kipah tah a, tuni nikho phat hoi tah, kipah tah a hin nui, lungdam sel a, atute hitobang maicham ahin sempeh hon hoi kangaito in loupi kasa in, hitobang phat mang thei hi mihem, hitobang phat gong hi aum behseh poi ahinla aman ngailutna jal in, tute ngailutna jal hitobang program eimanpeh ho hi, langkhat lang ipi ham, lhasetna langa kagel a hile, lhasetna um in, kipana langa kagel phat le kipana sangtah kanei in. Tuni hin, ken jong, bol theina ima kanei pon, kachapa min in, nao min hin, pon khat kasilpeh nom hon in, chujeh a chu, kanu le kapa jong hung ding intin, pon khat hin silpeh hon ding. Khat in seibe ta ding in. Nikhat ni, jan hi kahung lhun u le, kipah tah in kahung lhung uvin ahile, kapa hin, kakichol uvin. Ahile, tua hi nangho hoilai, hoilai nalhun diu ham, koi koi na nalhun diu ham ti hin idong uvin ahile. Keiho lah a kani aneo pen u. Amani ikou uvin tuin lhunna ding ikiholsah kit uvin. Chuchu, tuni lha hi igi ding u, tujan a hi chu thu chu isei diu ve ti. Keiho na, chomkhat nuinau te ta kahin sei ahin, keima phat ni chan chu chan te. Pau Thanglal phat ni o. Phat mun kasei ding jouse asei ro ta jeh in. Kakin kitho tang kati. Mai, Mangboi chungpa hi ahelou na um a la. Anu in, katupa hi lhoh mang pen a ding na um ta ya. Tute phat chu ahung kichai tan. Tun vahchoi la sa dingin nungah Ngainui kouvin, aban le, houlimna hi insung mi papa Jamang ahin lah ding. Aphat ding le, phat nong hi anomchan hung hi ding, hicha hi hung kichai ding hitan, anomchan, phat ahin lah chai ding le, tua la, program a nung langa la hi nungah Ngainun achaina phat ong, achaina hi la, avel lai la khat in sahpeh diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Tuna pupa khanga patna, chondan khanggui khankho um jingsa, navangbohna chungmang Pathen neichoi o. nalai hijongle, Pathen in eiveng uvin, gamsung boina tamtah ho lah a, a-ong lailai a eihin khin lele uvin, tuni in hilai muna kin phatah tah mangchai thei a ium jeh uvin, damna pha eipeu Pathen kahin thangvah in e. Kei hi kamin hi Jamkhomang ahin. Inneipa ka u hi apa chu Jamkhomang ana hi. Jamkhomang tamtah aum vangin, nang hi pa a kanei ding nahi eiti. In a ahungin, iti ka upa hi a nang pa kei nei nei ding ham kati le, aman, pa min kibahpi tamtah aum vangin, pa a kanei ding nahi eiti. Hichea pat chun ka upa ahi vangin, kihetgilna chombeh le kingailutna chombeh kanei lhonin, kalunghan ni jongle kakitomna in, ama jong alunghan ni le lunghanna nei neiyin, akipa ni jongle kipana nei neiyin. Hiche jal a chu tunia hi kei hung ding kahi ti chu themkhat kahin seichen hihen lang. Tunia thil hung kigong, hung kingaito, kin le dong ibol ho hi, haoman neiman a kigong ahipon, jon kin neipa tah in aman jong ahin seitan, tute mi abang khat in, tehse abang khat, athi ni ham, ahan ni, achon ni ham, program ivet na le, tute asom, asom nei jong aumin. Pathen phattheiboh chang tahtah a kiumin, abang chu tute khatcha neilouva, amin pu khat jong umlouva, hinkho molliam jong akiumin. Tuni hin Pathen in eilungset uvin, keiho insung jong tamtah uva ngaipon, ngailut kham bep seu tu eipeuvin Pathen in. Hijeh a chu tuna hi tute ho dampehna, damsunga kin khat beh bol teitei ding tipa chu hung kigong ahi e. Tengle, hijon jong pupan jong ahin seitan, gari thu hi Lamka langa second hand jong kahol lhonin, showroom dang dang jong kahol lhonin, mun tamtah tah kiboipi ji. Ahivangin, ama hi, akichehna tah khat hi, gari chu inei a le, thahsat le ti chu adei, atup tinten ahi jeh in, mi hin tulai hin lakh 40, 50 man, ahilou le crore val chang man jong gari aum tai. Hiche tobang ho dinga chu tia kah le, tunia gari maicham sem ding, gari thah kacho ve ti dong chu, seidoh dong jachat um ahi. Ahivangin, Pathen in phatthei eibohna kham bep seuva, eiman inei tatoh chatna dinga chu, hahbol a kibol a, nei jat ham khat, joh thei jat ham khat, lonlah thei jat ham khat, akona hung kilamdoh khat ahi a chu. Tunia keiho dinga hi, aman a mantam, crore val manpa sanga chu mantam ahi, ti jong chu kahin seidoh nom ahi ne. Tengle, tuni hin kipah kasah tah khat chu, hilai gamsung area sunga, adeh a, ka upa ngailu a, ahilou le ka upa toh kisamkai u le nao ho jouse hin, phat jouse hin, ikingailut nau hi idalha pouvin, ikingailut nau hi igeldoh doh jeng uvin, ikhohsah sah jeng uvin. Ama hi atamjo in, achangin aumin, genthei hahsatna atoh jingin, boina ima atoh jingin. Ahivangin hilanga um, insung mi ho le, tu le chate ho le, gamsung mi hon, na ngailu jing uve ti hi kahen, hiche jouse jal in jong, nangho chunga kipa thu kahin sei in e. Tuni hin, program saotah sei ding jong aumtapon, tamtah sei ding jong aumtapon, kipa thilpeh neocha cha khat le ni hi kahin bol nom uvin, hiche kabol masang u chun, kakipana tah u hi tunia ikin uva dinga, adeh a program a min chuang ho jouse ahin, tengle ikikhop khomna diu hilai hall ahin, ahilou le ijakai ho jouse hin boipi ho ahin, tengle tunia ineh diu, an le tui ima, jingkah a pat a hin boipi a, hin sem ho nabonchakei chung uva, insung mite ho jouse thalhengin kipa thu kahin sei in e. Tengle, tunia i kijahmat to theina dingu sound system hong hi thil poimo tah ahin, chomcha khat mei amit na jongle, hiche hi umlou a jongle, thu kisei thei talou, la kisa thei talou phat ahitai. Hiche ho jouse jong hi, hilai houbung in touna ijakai ahin, tengle angaicha jouse ahin, sound ho jouse ahin, manbei a neimansah uva neipeh jal uvin, houbung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in e. Tengle, tulai hin, masang kei neo lai tinge. Kei kani neo lai chun camera ani che. Function khat na mi khat in lim ahin kap ma le, thupi mong mong, alim chu kisop doh a, alim chu kive jiji ahi. Tukhang hin chuchu ahi kit tapon, asang jep pa chu hung lhung uvin. Tuni kimanchahna ho jouse hi media itiuvin. Camera jat chom chom aum tan, idei phat phat le, inop phat phat le, kin ho jouse mu theina dinga lampi phapha hung um tan, hiche langa eihin boipi uva, cameraman ho jong gamla tah a pat a, Lamka langa pat a hung kalson uva, tunia ijakai ho jouse phatecha coverage eibolpeh jiuvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuin, inneinu Kovaikim hung ding hen lang. Kipa thilpeh itiu tena, khatna hin la eisahpeh u, nungah Ngainu hi, kakipa niu jongle kipana la eisahpeh uvin, kaka niu jongle kakana la eisahpeh uvin, kalunghem niu jongle kalunghemna la eisahpeh uvin. Lasa them tamtah um vangin, ama hi keu ding mong mong hin apha in, tu jong kakitoh uvin. Shooting kabol u jongle kakitoh uvin na. La asah jongle, ama jong ngailut tah in asa in ahile, asempan jong ngailut tah a asem jeh a, ama ngailut tah a asah a le, miho jong hin angainom jep ham tin kagel uvin. Hijeh in Ngainu chunga hin kipa thu sei jou lou kahin phong uvin. Hichun ka unu in kipana khamin thil neo khat kahin pe nom uve ama hi. Hung ding o Ngainu. Abanin, chenna jol a hin, mihing chu kimoh chen thei pouvin, ijeh in haosapu kiphalam thu tamtah ahin sei in. Keiho a dinga, langkhat a sei le, pen dol a ti ding ham, kijon dol a chu kathupa u hijongle, hilai gam leiset iti ham khat, Pathen in phatthei aboh a, gam ngah a panga, khosung vengsung, vengtup, chingtup ma panga, ijakai ho jouse a, lunggim ni hen lang, kipa ni hen lang, ipi hijongle, eimalam hil jing uva, eingailu jing u, haosapi le haosapu eihonin, amani chunga jong hin kakipana jal uvin, khatvei hung dingdoh hen le phante langa hin, haosapi le haosapu langa hon turo khatvei. Nam hon lou tam. Hung no, hung no, haosapi le haosapu, hung no, hung no, hung no. Ilanga, ilanga, ilanga hi ngaichatna hon dan ahitai. Athu khat in, khankho khat in, napu Seimang hijongle tuna hi, keiho jouse dinga ka haosapu nahitai, nahi hon tai. Nanga hung ding hon na. Silpi dei te, silpi dei tai. Amen. Abanin, John in neipan ahin sei bangin, eiho hi chonlakhan neite, bul le bal neite, ihi jeh uvin, Kouseimang dinga apenna apute mong mong, Pu Lamkhoyang le aloinu jong hung dingdoh hon hen lang, kape nom uve. Amani hi chapang chacha hi hon nalai vangin, U Seimang hin ijong asei hih namauvin, alunghan ni jongle, hung ding hon o. Alunghan ni jongle aga kitomna. Alungdam ni jongle, chia aga kipana ahi. Hijeh chun pute phatah kanei uve. Kin masan jong tehse teni ahung jaovin, tuhin tehse teni akal hon achom jep phat na, amani hi hung hon ahin, hijeh chun, ijakai jouse a, phat jouse a eiboipi jing u, eikhohsah jing u, pute phatah kanei jeh uvin tuna hi, kipa vetsahna a, thil khat khat kahin peh u ahi. Kipa me. Aphai, tunia ikin idong uva dinga kipa thilpeh, peh dinga pha khat le ni kahin gon u hichan chu ahin, achaina pena kahin seinom a chun, tunia hilanga hung dingdoh insung mite ho hi Lamka langa um katam jo uvin, thengsel a sei dingin, itih ham gel leu chun, hilanga um insung mi ho le tu le cha le khosung u le nao ho hin, amaho jong hi ahung jiji uvin adei dei akisei uvin, anungse mang jal jal uvin iti mai thei uve. Ichennau mun chom chom ahi jeh in, hilanga um ho chengse in jong, ka unu ahin, ka upa u ahin, dammo veiset ni hihen lang, ahilouva le akipa golnop ni hihen lang, ipi hijongle, tu asesa phatna, nana boipi jiji uva, nana ngailut jiji tobang uvin, tu ahung lhung ding phat ho jouse a jong, phatecha a nana ngailut uva, nana khohsah pehpeh diu jong hi, nangho jouse temna kahin nei in ahi. Tengle, i program akichai jou tengle, ibonchakei uva tuna hi, tute ho jouse ngailutna le, gari thah khat Pathen in eipeh u kipana jal a, maicham semna nikho ahi talhon a, an kahon uvin, tui hen lang tui tahih jongle, sun laitah hijongle, an igot khop sena ineh soh kei dingu, an nelouva kile i umlou dingu, an ineh soh kei uva ikile diu ahi, ti chu achaina pena kahin seinom hihen lang, seikhel a ma le kingaidam u te, kipah chan chu tante. Insung mite a kona thilpeh dinga lom in kin ho chung kichai tan, tun phat ong koi tabang ahoulim nom um ahile, phat nong um in, hichai chomcha cha ihin sei diu ahi, sao tah tah in ho thu hin tin, hiche kichai le Vahchoilai nungah ngainun ahin sah ding. Phat taona hi Pa Thangjamang hung peipei ding ahi, tun phat nong kahin hong e. Kipa me. Phat ho hung kitol dan chu. Program hi kavet le anukhah lang pen a kapen chu kahet phat in kapotdoh tapon. Phat nong a pang ning kihi jeh chun a-ong lah a, amasapen beh a pen ning ti chu kei lunggel ahi. Hijeh chun Pathen lungset in igam u boina le hahsatna, gal le tol, genthei na jat chom chom toh ichen khom lai uvin, tuni in kajolpa Seikhomang, kei jong Seikhomang, ama Gelbung jang, kei Jonlingphai. Kajolpan lekha eipeh ni chun kave in, kajolpa in nu in da lou, khoru khora lou. Chule chen le ge kisuh lou laitah, genthei hahsat laitah, hitobang kin bol dinga aum. Chilou a khoh te ti kei lunggel ahung hi e. Hiche chun hitobang phat na dinga ahung kikhom ka u ka nao, tu le cha hen lang, heng le kom hen lang, Kholgam a um hen, gamsunga, khosunga um hijongleu hen, akikhom changse ho, phat masapen in, hitobang phat pha eipeu, kikhop theina eipeu, kin ho jouse chaina eipeu, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Hichea hin, ken kasei nom chu, kajolpa hi, 1984 lang, 87 lang chun, phaisi gam a, neh hol chah hol in kachen, U Lamneng, U Ngamthang, U Ngamlet ho toh hin, phaisi a kaumkhom in, kakihou le kajolpa min hi kaja in, ama kamu khapoi. Ahile phat chomkhat jouvin, ama sepai pang ahi jeh in, kahung kimuto lhon tai. Kajolpa, kajolpa kakiti lhon e. Hichea hin, kahung kihetdoh lhon hi, itobang kajolpa ham katile, sepai pang, sottah sepai pang. Kakimuto lhon le, tuni, tumasang kivop dan a ka umchan kavet vet le, sepai pang kiti ho hi kavet nom louna ahung tam in ahi. Isah a kivop le nung ho jong khu khatcha kavet nom ahi. Kei jong kachapa khat sepai ahung pang kavet nom poi. Ipi dia kavet da ham tile, amaho asam hon atoh apehpeh uva, alo lo alo uva, ahilna banga khu mi jouse bol ding agot noi ata kalah e. Ajuva jong chu ahung dingdoh na chu, ding ta. He u he nao hung ding ta ro ti khat na, ala sa, ding tan. Ding la kichai. Koi leng le sam umlou, sepai ahung pang son ho hin. O, ga tete, kom ga tete. Kei kathisan toh kitoh ji lou. Tua chu kajolpa hi, kakimuto lhon le, min asei le, sepai sottah ahung pang ahi ta ti. Itobang mi khat ja kati le, nikum ho iti kum ham kati uva hin, sepai saplopna khat ahin bol kit te. A sepai kivet da kei a, sepai saplopna chu in kou kit te, kaga che kit. Achuva hi agol ho tatou khom u. A form u kavet le, kichat chan um nauva chu. Ahivang chu kalungthim a nangho sepai tharai macha. Tirana hi kaum um kum chu kia. Iti kahi ham. Ahile chuva hin kajolpa hi. Aman la eingailu tama, ken la eingailu tama. Chenna gamsunga hin kana area iti ve. Kamin kibahpi hoilai lai a um am kati le. Aphaisa. Ka u Lamneng jal a chu tua kajolpa hi. Isei sei pau hi. Kahung hi khat ta. Abana, hilanga khun S Lhanom kiti khat aum kit e. Haosapa khun najolpa hi ati. Kavet le, asei khu mang kiti jouse chu athao la khat cha kin. Kakilom bep seu nauva hi akijol jol dinga. Hicha chu hinkho ka lunggel kanei ahi. Ahile kajolpa ma khu aphat na pha. Hichea pa jong hi, agilou dam kati le. Sepai lah dinga chu aphaloi vang ahi chu. Ahile kei masanga ajol kahi jeh a kei ilungsetna choma ihoupi dam vang kati. Sepai ho chu ikimuto, kia he pu la kichai dam. Hichu aumin. Kajolpa hi, hitobang kin abolna tuni ani channa kalha tai. Kakipapi e, sepai sap len khat jong hung hi a, kajolpa jong nahi a, chule kaphunggol khat jong hung hi a, kineina khat ahung hi chu kagel le, hapa kakipapi ahi. Ajo kavetda kati chu, sepai ho kavetda ja kasei bou, ama kavetda pon e. Hichu ahi. Tahi, ipi a dang kisei da ham. Kajolpa, in bahar a chenga kin ni nasa tahtah, loupi tahtah, abol doh thei le. Ana jolpa kei hin imacha kibol doh jou lou. Nei hetthem mai ding ahi, akihahsa ahi. Eipao a kihahsa tile angah nai ta. Hichu sepai hon ahet lou maithei kan le doh pi nei e. Ahile, tuna hi, kajolpa hi, kajolnu hi kamu kha nailou. Kamu vanga kahet thei nailou. Kahung la chu mi khat in, najolnu chu koi ahi ti. Kajolnu, kamuna amasapen hung kit dan ahi. Hichea chun, tunia hitobang gari hoitah khat chodoh a, alopna dinga, lekha in kithot chu, chelou kho ahi, ta. Najolpa nin kou jeh a chu, najolnu jong kanpui ahi. Tun najolnu toh chomkhat ding u tin chu vahin. Lim kilau tin. Hung u. Najolnu. Kisei le ta numei ja kisei chu. Pasal le bebhar kibol bou hita. Ta chu. Ding khom u ten, puni se. Ke puni tai se. Adang sei ding bol ding um talou pia, ijolten kin anei le, kipa thu sei ding chu kiba hi chu. Hichea chu iheng ikom hi chu. Ama vang, ama hi ajou khat le, Teson, belam pa atiu chu. Kajolpa hin apu he pu lou ham kacheck nom a. Tukel mo pah pah lou ding ahi e. Eini kahi. Hiche hin tin kajolpa hi, eingailut dan chu. Hichu ahi. Kajolpa hi, area jou a kasei chu thah sei tare. Mi thum sei kuma mi thum aum e. Athumna hin, athumna lah hin, kei hi akum tam pen hileng kakilom e. Kum 70 kaga teh tai. Ahile, abana, Lhangnom apa le, hichea tou let lut pa hi, koi jo ta hon di ba. Ama hi tah jep na ta na. Kati e, na tah hon lou, nani na kirong hon tu. Hiche hin tin. Kei chu kai le, ihet thei diuva tulai pao a, na het nom uva le. John Nengphai, di sei khumang ti leu. Abana pa chu, T sei khumang ti leu. Abana pa khu M sei khumang ti leu chu. Na het soh kei diu ahitai. Hicheng chu um ahin, abana tuni tou dan u chu katha chol pon. Ahung dingdoh, asei jouse, asa jouse, kakipapi in, nop kasa in. Tun jong pung kavel a naisa hilai in, lungkim pou te. Ahinla, gamla che ding nam khau le, nangho thu thu hin tin. Hichu ha sei kisei tapon tin, hichu a chun kei vang chun lungkim pou te kati hin. Kanung langa vaihom ho, lamkai ho, ka u te ho, ka nao te ho, nangho thu thu chu hi ding ahi bou ve. Keima sei a chal ding ahipoi. Hichu hin tin, achaina chu, khonei haosapa in, kholim kholai lou ante. Kholim kholai deh ta, in ija kisong a mi ija che. Kholim kholai hi chu me. Hichu a chu kiphet lam lou ding. Ka jolpa le kei chun, Kin bol nomna, hiche va hi, kanei nom chan un a, kabol lhon ding ahi. Najah a lou diu ahi. Natoh toh kom diu. Napoh poh kom diu ahi. Nara thei lou diu ahi. Nangho thu kila ponte, keini thu thu a chu ibol bol kom diu ahi. Jania kajol pan, ajo a kasei, belam hin pahsatna te kati chu. Tachanga touna lhoh lhoh a jol jol na, tukal tabang kin kibei bol ponte. Midang in bol jongle, kajolpa chun asei lou ding ngai kasa ahi. Hichu ahin, tuna hi, kajolpa le kajolnu, chule atou jouse, kei jong kakipah a sautah kahin sei kha ahitai, nei ngaithem uvin lang. Keima hin seinom chan chu tante. Ken jong themkhat kasei nom e. Hiche bang hi mang. Nikum a chun pension lopna anei in, tun mang hiche abol kit in. Hiche ho hi koi jouse bol thei jong ahi. Pathen lungset in, hiche banga jong hi tuna a, tute chungchang lungsetna. Koiman jong hiche bang hi abol jong kahe poi, ahi, ama abol in. Hijeh chun Pathen in phatthei boh hen lang. Aban ban a ahinkho lhum kei in Pathen in thil eipeh lam ahijongle, angaichat jouse suhbulhit peh hen lang. Hijongle atute ho jouse jong Pathen in phatthei boh hen ti chu phat chomcha kahin sei ahi. Hiche chu dan cha kasei nom. Thu jong kasei thei. Kakipah jeh in cheng khat cheng ni jeng kate. Itou va kipat, lan sa kipat chun koi kipa, koi pi lamang kalang khat in a kagong. Athucheng kave in, atuin sem ho jong athem in. Amasan ala bol, janlhah jong chun ala bol kangai in, amasa khat asem jong chun. Hiche la bol a, in neipu ama hi sepai a sah ahin. Hiche sepai a army man ho hi, tagara ho kati uvin tin. Akengto, sepai hon akengto tata kum diu, tunin civil a thei jin, sah ahi. Ipi chu angaito ahile chulai ha bol lou diu ti hi, kagelpi le. Eiman igel sanga thupi jo, lunggel hi, khatvei a kisem thei lou hin lai, thucheng kigel khom, kigel khom a, an bol lou ding ahi jeh in, kagel ahile hin. Achu, ka ding lang jo kathanom e ti chu kakipah a kahin sei ahin. Jondingphai pan sei ma bangin, tuni thu sei ho hi, sei hel kimel cheh pon tin. Seimang kiti lah lah in tuni kin neipa hi aching lou pen a kamu. Ikou le atu hum nga jou phat le hoi to mang jal. Ani ho na khosung jong, a khulanga pa jong chi jong. Kilap mong mong lou. Tuni kin neipa hi achunga kipana khat. Kei itia kamu kamang na, nehat nahi ka, nahi kahin. Tamjo nahet diu ahin. Akhenkho nei dan chu, ken jong kahe them, kahe them nai pon chu chun. Ahinla sepai pension, eitia thu hi kana ja hin langa angop tilin. Abei chu va hin, ja hol in kache. Aman jong thei mei thei, thei lou mei thei. Aja mi kitah ja chu hen ave ta. Dukan hin ja hol a kache le, keiman nachohpeh, keiman nachohpeh nge tin ichohpeh. Hichu, koimi phalou chun mi thil achohpeh dam. Jacob ngai jong kahi jong lou. Kachunga thilpha abolna khat. Imacha chu ahipoi, kasuhmil lou, kitahna ilungset ding ti kahetna khat ahi. Program an bol in, mi khut thangan pe pon, ama atahsa mama hungin kaina jong hung pon, kopna hung hol a hung pe hin, kingailutna anina chu kamu ahi. Ken imacha pe in kahe. Kangailutna kahung sei ahi. Tunin ama jal in, atute jouse jong kamu in, pute ho jong kamu in. Ajo ni chu sunga haosapu in kipatlam thu asei. Haosa nei tilou nopmo sa ti. Haosa hi bel kinei lou hi. Amin a chu khulen khulhom chu umna jong le haosa chu sepai ho banga haosa chi le nom ta vi hi ta ban ban a kihap chu um ahipon. Chi ba ti chu chi bi jeng ahi. Houbung het ding ken ahin, helou khat ani nam vai jong le. Ama hi majo sang kajah u ahi. Mi fel khat ahi. Chule tuni vel a kasei nom khat hi, gari choh thu ahin sei in. Gari choh ding ngai hi, thil khat bol ding ngai, lung ngaito lut masa ahi. Kajinu, aloinu, melsatnu kadongpu in kabol e ti hi. Pasal igon khat chu gangchal a kigong jina chu. Ahivang tatai phat le chun kilum khom, kito khom a jeh chu ama voice jong, ama thu jong ajao teitei ding ahi. Chuche chunga hin, inneipin jong anoppi jeh in, inneipi jong chunga hin kipa thu jong kasei in. Ajeh chu thil pakhat pasal ho ago nai le, aloinu kikam teng ngai le, kilolhing thei lou khat amin. Agari keu kati pon thil pupu ahin. Hijeh chu kitho khom ahi. Adeh in an pudoh pa, athu in pudoh pa, ngaito masa pa hi kapachat abanin, akithopi nu, aloinu chunga hin. Ajao pu ti jongle, ajao ve ti chu, meilhop nasa na ta vat. Aman jong anoppi jeh a, achoh doh hon ahi jeh in, inneipi chunga kipa thu kahin phong kit in, ama chunga. Kakipah in aputen phatthei boh le atute phatthei boh ho hi. Ajon kasei na in, la bol hi, tute min jouse pha hi. Amasa nai khat baba hin bol kit ven jong kin jong YouTube dai lou le, kabol ba le hon, kihen sot leng ti jong chu kahin sei nom ahi. Kakipah jeh a thu chomcha kahin sei ahi in, mihem ihi jeh in. Seikhel kingai ram u tin kakipah e. Injo a chu Phutul Haosapu tile Delvas kache thei min. Tua hile tupa hi nang ding kihi. Kakipah in. Kasei nom chu kapupan gari neovin suhlhai toulhai lhah in. Ajo jang an seina in phat seh in. Ipi na kigenthei bolna ham gari len kichon kati le. Kathu amang mong mong poi. Ama chu sei bang uva thulou se thu sah ji lou ahi. Last langa hi akilhei, akingaito to le hin gim nung sang hi mai thei intin. Abana jong. Injo a sei bangin khatvei nivei hi accident ato a. Athi khikhel na um phat a hi an ngaito jong hintin. Hiche an hol lai in jong gari choh ding an sei hin. Athah chon ti hi kin kaha sei pen ahi. Ahile tin second hand ahol kit jongle alungtoh jong amu poi. Ama chu athah ahi ngal lou le second hand chu ama lungtoh chat ding vang chu khah mai thei ahi. Ihet u chu ahin. Sei bang uva sepai ho hi mi kicheh ahi. Mi kicheh ho anei diu chu mi khutnung anei diu chu thil hahsa khat ahin. Tunia hahsa lheh jongle alungtup khat ahilou a hichan gei genthei an thoh nunga hitabang gari thah an lamdoh jeh in kei le ka inneipin jong kipana jal in kapi le kapu hi pon lheh khat cha jongle kasilpeh nom lhon in kapi le kapu hung dingdoh intin pon hin silpeh intin kanu vin. Chule tunia kapun hitabang kin an bol a kah kom kom le kanu te ho sopi cheng an suhkhom jong hi kakipah lheh jengin. Kanu te ho jouse jong pon kan sil chai phat lhon le hilanga hung dingdoh hen lang kapi le kapu toh lim kikap u le kati ahi. Memorial khat ahin. Tunin kanu te ho jong Pathen lungset in achompi khat ahiuvin khat ahung poi in atamjo ahungin. Silpi na tam. Ahung sese, nute ho jouse hung dingdoh leu chun phante. Ahin, abana hi keinu ahin. Tahpen, kei koma ding u tahpen, ajo phat le, kanute ho lah hi, aman jong thusei nom anei in na, kapu chunga kipana jal in. Nute ho dang dang seinom sei in tin, ama jong henpen hin an jong, problem abol nom in. Henu nang abana ding ta. Aban ban a hen nung jong kigol vo. Henu kipai kin. Ama jong achapa tahpen chu Seikhomang ahi, Kou Seimang athi tan. Tua anoiya pa Letminthang, Evangelist Letminthang eiho houbung lah a hung kha in. Ama nu ahi. Kanu Veinem ahi. Kanu le kanu kikah a Hollun nu, kanu Hatling ahung poi in. Tunai happy ding o, kanu te ho toh, lim kikah bou te. Nangho chang kikah kun ta kei ka ya. Bolam, yau ta. Sei bang uva chu, kanu te hon ka dindoh sah nom dia chu phat ka nung lah ahi. Ka ngaitona le kapun kin loupi tah a bol a, asopi changin angopna uva, alim ho kilah lou ding chu phamo kasan. Hijeh chun tuna chu bolkhel a kingaidam u tin, mess langa kona jong themkhat, an neh ding a majep ahi jeh chu, Phat jong themkhat kan la ahi. Ana kingaithim utin bolkhel ahi jongle kingaidam utin tun kanu Lennu phat in peng kate. Kipa umin, sopi u le nao, gol le paite. Ima seithei hijongleng, gam hichan a hi amani na gari a eipolut peh hon ahi nalai in. Hijeh a chu ima seithei hijongleng, chang khat chang ni beh kasei lou ding kanom lou jeh a chu kahung ding ahin. Hijeh chun hiche kasopi pau hi, ama thu hi kasei le, kakana ding ngen in kalung amin. Hijongle, aphat nei jouse hin kahung ji nauvin. Ahin tu chung hin kachate ni, kachate nin jui tapon, kachangseh a kahung in. Hijeh chun, kho le veng, sopi u le nao, kasopi pau na ngailut nau le, na khoto na ho hi, kipa um kasa lheh jengin, tahsa thil in kagel le, somai hi akikim tapon, kalunghelna tampi aumin, kalunghel, lhasetna, lunghelna hi tampi kanei in. Ahivangin chu keima mihem hina ahin. Hijeh chun hitobanga, hichea kasopi pau, kanao pau, mi vangse pa, mi genthei pa. Nakom uva hung chen a, tu titi le thilgon khat nahin nei a, hitobanga nakithopi uva napanpi ho hi kangaito le, kipa um kasa behseh in, amimal in chibai kabol jou pon, nabonchauvin salam kahin bol uve. Hijeh chun damsel uvin lang kati a kithing thing jeng e. Chapang 12 kahiuvin, 12 lah a hi ahenpen kahin. Keima jong hi katahsa hi ahat jou tapon, kahi jou tapon, ipi ta kati tu te kiti na. Kahi thei e. Kathing lou na, kati a kihou. Ipi ka la. Nato dan pi, nilhum kei sei le chu nakilou. Achoi ji jong kahe he, ji ni choi sa. Sopi 12 kahina lah uva ahenpen kahin. Ahinla, atahpen kahi jeh in kei hi, alhasam pen, ahilouleh anoh pen kahin, kanaote lah a thusei ji theilou pen kahin. Hijongle, mi unu hina jal chun amasan kahung pangin, kanaote hon jong asei nom u jongle, seinauvin tin, hijeh chun tuni nikho hitobang ho ahin gon kit a, ahi, kalhun in, tukal hitobang jong hi gon gon dan, lai jong sem sem da o kati. Hiti ho pou chun kaham in. Hijeh chun ahinkho le akhankho hi kakona behseh uvin. Ahinla keihon imacha kalo thei pouvin. Ama hinkho man dan hi kasa behseh uvin. Hijeh chun hitobanga, Sachi gam hi, kahung mu lou ding tam katin. Kakigel in ahile, tuni nikho in hitobang hi thil ahin gongdoh kit in ahile, hatlou tah le lhasam tah hijongle, agari a eipohna chunga Sachi gam kahung mu a, kasopi, ka u, kanao, kachate, katute ho, u le nao kahung mu kit jeh in Pathen kathangvah e. Nana damsel sel uvin lang, tuban le hiche lang gam hi kahung nungmu, kahung nungmu joulou kathei tapon, hijeh chun kapenpi numei hon jong tahsa hitobanga ikimuto hi kimutona ahin. Thi jongleu hen akivil joulou ding itam diu ahitan. Tahsa pendol in kei hi kahung thi masat ding ahin. Hijeh chun thi jong ule hen, leiset a hitia ikimuto tobang hitalou ding, chunggam ilhun teng ule, lhagao uvin um ta jongleu hen, itahsa mel u chu kihe talou ding ahin. Tua i kihet tabang uva hi kihe talou ding, lhagao uva leng ding ihi tah jeh u chun, hiti ho jong hi ka seidoh nom in. Hijeh chun tuni nikho a ka naopa le ka naonu in hitabang phat ho ahin gondoh hon a, sopi u le nao jong ka hung mu kit a, ka sopi numei ho toh jong ka kimuto ho hi ka ngaito le, ka tu ka chate ho jouse jong ka amel ka hung mu jeh uvin. Hiti ho jouse hin gongtoh le hin boltoh chu Pathen ahi jeh in Pathen ka thangvah kit in ahi e. Hiti i chung uva, Pathen vaihomna, Pathen mapuina i umna cheh uva, i Pathen ho, ahilou le i Pathen neina te ho, damsel sel u tin alhakhom jouse, ahung lha jouse tuni lhua. Khosung veng sung hihen lang ka mu lou ka hi ho jong le. Hitabang a, ka sopipa, ka naopa uvin. Vangsetna khat a vangse hen lang jong le. Sopi ka neisun uva, i thusei masa jong asei tauvin. Hitabang thilgong ahilou le, u le nao hitia chomkhom hi, adang a umpoi, ama bouseh ahi, ahin, hamsetna khat a hamse jong le. Vangsetna khat a vangse hen lang hita jong le. Hitabang thil ho hin gongdoh jeh a, ama ahi jeh in. Ama jong ni jong damsel hon in tin, vangpho hon in tin. Gari jong damsel in tin, atolpa jong damsel in tin, aji jong damsel in tin. Gamsung ho sunga cheng ho jouse jong, sopi u le nao, ka chate, ka tute ho jouse jong damsel uvin ti chu ka seinom e. Hijeh chun phat chomcha ka hung houlim nopna chu hichan chu tante boi, damsel u te, ka kipah e. Phat pha eipeu i Pathen u loupina chang hen lang. Tuni nikho hin ka ngaito le kipa um ka sa in. I gamsung u boi lheh hen lang jong le Pathen in phat pha eipeuvin. Ajouvin ka u in ahin sei tan. Hiche tuni kin neipa ka upa u hi mi vangse tah ahin. Hijongle, aman hitabanga khatvei khatvei le program ahin gon a, asopi numei ho ahin, ahilou le tu le cha te ho jouse ahin khop ji a. Hitabanga i kimuto sah ji u hi ka ngaito le, achunga hin seithem hih jong lang kipa thu chang khat beh ka seilou ding ka nom poi, chijeh a chu ka hung din ahin. Pathen in damna pen tin phatthei tamtah boh tahen ti chu ka hin sei hen lang. Chule, ama hi sopi adam sese ga kiti le, neo lai a um talou ho chu um talou ahitan, adam ho lah a hi 10 lah a hin pasal khat atahpen pan eidalhau jongle tua hi adang se hi ka damna lai uvin. Hiche lah a hin pasal thum ahiuvin. Ama hi numei ho chengse in jong ka kingapna pen u le ka kipana u hihen lang, ka lhasetna u hijongle, ama chunga hi ka kingapna pen u ahin. Hiche dungjuiyin aman jong eikhohsah uvin, eingailu uvin. Kin khat anei in, ipi ham khat anei in, keiho jong tucha hina jal a tia chini ham theitui ham i kichai chi le, tua tila a, abang la acha ahin hom in, abang la sasel ahin hom in. Hichan gei hin pan ala in, adang nite ni vang khu, iti kisei ding ham. Ngailutna, keiho in jong ka kipum ngailut poi tina chu ahipoi. Akingailu chu kingailu nan hijongle ngailutna chu alhom jep in. Ama hi iti u le nao ahilou le nu le pa, ahiti genthei a hiti vangset vang hin, asopi a unau jouse eingailu uvin, eikhohsah uvin ahile, ama chunga hin kipa thu sei joulou kahin sei in, achuna ban jongle, hitobang kin ho hi mi tampi tah in amang jong chu, abol jong chu aumna in hijongle aha tampon kei het dan hin. Hijongle tuni nikho a itobanga min loute ho maicham ahin sempeh a, hitobanga thilpeh, memento ho jong ahin sempeh in chule, chuna bana jong la jong ahin sem den in, ahin sem kit in kangaito in kahile, kaumna mun a chun kamitlhin eidonbut in, kapuna in kakipah in, kakipah behseh jeh chun kapuna in kalhi in eidonbut in, kangaito in kahile, langkhat na lhaset um kasa in, langkhat na kipa um kasa in, mabana jong ama ahin, ka u Kim ahin, athilgon atohgon hon hihen lang ahiloule, inchen khosah lampang a jong Pathen in kilungkhatna kingailutna hin pe hon intin, amani jong dam hon intin, chule ajouvin ka un ansei hi namauvin, hitabang ama hi ahilou ahile, kasopiu adang ho hi hitabanga eikhom khom diu le eichom khom diu hi aumpon, ama hi hijing ahin, adamsot ding hi keihon jong kadei mama uvin. Pathen jal in tuhin numei jong gup kahiuvin, tuhin kadam kim nalai uvin. Ajoule kahung dam kim talou nung uva kahinkho jah ding ho hi kaga ngaito jin ahile, kaumna mun a hin kalhin eidonbut jin, ti chu kangaito in kahile tua hitabang ka u in phatna ho agon a, hitabanga eisukhom jing ho hi kangaito le achunga kakipah behseh in, Pathen in mabana ang tampi in phatthei boh hen lang, chule hitabanga ama hi kapuna in, asopi numei chang hon jong ahinkho man dan hi, ahing lai changin aphul kadoh uvin. A inchen genthei jeh a, ajeh a cha in khaisang jeh in, kei jong jan khat jong kakitin kakap min, muntin a kalou lhon ahi jongle, ahinkho thusim hoihoi tah kangaito ji le, kapu jou ji pon kakana hi atamin. Hijongle, ei mihem numei lunglhom a kihi jeh a, hitia chu hinkho akimat vangin Pathen in ama mabana jong damna pe intin, damsot intin, asopi anumei ho cheng in jong, tu sanga hoijo le phajo ama chunga kakinepna u le kakipana u aum jing joh theina diuvin Pathen in phatthei boh tahen ti chu. Tuni nikho in thusei kathem pon, amaho a kipana jal a kahung din thu ahin, adu ada in jong kaseidoh pon, kaseina phat chomtah khat kaseina a seikhel um jongle Pakai min kingaidam hon ti kasei nom chan chu tante, kakipah e. Amin sei pong katin, upa khat chu kikhop jouse le phat jong alo lou a le ahithei poi ti dan hung ding kit ing katin. Ajou chun kahung kek tha gel hen le, katoumona kahung kan tha gon hen jeh chu, kasopipa Jamang chun abol tha ding hin kana geldoh hon pon, athah in themkhat kan mang kit hon in tu chunga hin, ajou in jong asei jou tan program jong keiman kasei tan program jong keiman kasei a kadei dei ho hi contact a kakoi a ta chu kabol kom ahin. Nilhah khat insunga kakihou le program jouse kisem chai ta ipi sei ding ham ati ve anuisat uvin. Tu chunga hin, contact eilahpeh pau hi, ama hin hepa eitin, ipi ti dan a hepa eiti ham jong kahet nailou ahin. Ama jong hi keini jong ponsil kasilpeh nom hon in, a inneipi Chochong hi phone kabol in, Sianpui nam nam tarik hijat ni le kati um nante ti phat kakoi le, nikhat in kakihou in le. Thusei theilou be dan, ham theilou dan in thu asei in. Ahile tuni a contact la chu le ve le, ana jal kit in, hijeh chun kakipah in keini jong memorial in, ipi tam pon khat kasilpeh nom hon in jingkah khat phone a kakihou na hon a chun. Hiche kana hoi area ding phung le chang thu ga kisei jap te le, Changlei te Jangmun te insunga, acheng jouse la kavet le, na figure jong hoi pen, le jong na let pen ahin, hijeh chun sunum tah na kikoi na kiphalam e katin. Ahivanga tuna jong kapansah thotho hin, ama jong din jong pon khat silpeh hon kati. A inneipi jong lo. Eini kihouto a nai gon a nai bou ve, kei changseh a kagon ahi. Lo, phat akim hoi. program a nung ni na chun to nge hon ta lou ding. Aban kit na, ajou in, ajou a, thilpha bol a ajao, Jammang, ama jong asei tan. Jammang hi tampi um jongle, kapa Jamkhomang, nang jong Jamkhomang nahin katin, ajou aman sei chu ngansi tang katin. Hita chu kana kihou in tu chunga jong hi, kapinu le kapupa hi laichan in polut peh in. Hijeh chun thao nathun peh nge kati le, nathou ajao ahi eitin. Hijeh a chu ken jong kabol thei dang imacha la um pon, pon khat kasilpi nom a, aneipi ahung dingdoh. Aneipi hi le Kimboi hin. Ama inneipi le kapupa inneipi hi ucha hi vet kah leu chun kilou han na. Ngo, ngan. Aban kit na khat, kin katin, ajou langa, hung dingdoh, Tuilelon haosapu, ken heu katin, kamu a kipat a heu kati jeng hin. Amani hi, aneipi ka u jong hi imu le mai lhaisel jeng ahin. Hijeh chun ama hin ikou phat le sir iti jeng in. Hijeh chun iti chu jongle, eijana le eilungsetna kigom ahi jeh in. Tunin jong, ahung dingdoh in houlim eibolpeh in. Kangaito le kakipah mama jeng in ama hi, ipi ham, kalungsetna chombeh khat in thilpeh imacha kanei khapoi na. Tunin ka u toh, aneipi toh hung dingdoh pon khat silpeh hon ing kati. Kei hi, kholai va toh ngaito u le, kakihoi sem chet a chu hoimo cheh cheh, hoimo cheh cheh kahi a, tang kisem kahi uve. Adang ho hi kangailut louna ahipoi, kangailut ngensen kalungset ngaito ahin. Min Haokip Khonunglem ati hi, dih kasa behseh in, katoh in, katoh jong ahipon, katah jong hin. Haokip Khonunglem ti hin seipen pa hi, kihol hol a cha thapi leng kanom e kati le, inuisat leng, hijeh chun kiging lou hel a cha hung kiging ka, kageldoh chu, kavet na ahi dom ding kati na kan bol hon hin, adang seng kangailu soh ken, chulanga tou, kei tabanga alu kopa jacket kei abang kasotpi pa Khailem ahin, ache Jammang toh hin amani hi kachung thusei a na pang hon a suhkai toukai kana tho in ama jong ka pension lama chu kakou le ahung lou ahin na. Tu chunga nahung lou le theina na da kati le kicha behseh ahung hin. Imacha kipa thilpeh kape jou pon ama jong damsel hen lang tuban hung hung jeng ding ahitai. Kakipah e, ichan chu tai. Phat chu achaina lam hung hitan. Tuni kimanchah nauva, conduct kahin bolna ahin. Seikhel, seival um le Pakai min kingaidam u hitin. Tuin nungah Ngainun la hin san tin. Chujou teng le, velsei um talou hela Pa Thangjang Ngam in bepan aman. Phat chaina le an kong umna taona aman ahin nei ding hinti. Pa Mang in asem, Ka kholjinna gam leiset ahin, ti la hin sem. Ka kholjinna gam leiset ahin, gentheina le kana gam ahi. Lhagapna ding ken kanei poi. Genthei lengvate tungdoh Pathen, tonsot gam a chun lungdon kana um taponte. Chungto nisa noiya choldo ding kamu jou poi, Pakai nangma tailou. Na gam nom chu lungmil a kadot le, anop ding dan chu einem jing e. O kahinkho, kahinkho, lungdon lengvainan kadim e. Lungngapna ding ken kanei poi. Genthei lengvate tungdoh Pathen, tonsot gam a chun lungdon kana um taponte. O chu gam kalhun tengle Pakai, insung melma jong hi pai tante. Atonsotna kipana chamkim ding, O lengvai keima jong lhun kangah lel. O kahinkho, kahinkho, lungdon lengvainan kadim e. Lungngapna ding ken kanei poi. Genthei lengvate tungdoh Pathen, tonsot gam a chun lungdon kana um taponte. Lungdong le lengvaiya kaum teng, lungngapna ding mi kamu jou poi. Kalhasetna le kakipana jong nang louvin O Pakai, koi ham kabel ding. O kahinkho, kahinkho, lungdon lengvainan kadim e. Lungngapna ding ken kanei poi. Genthei lengvate tungdoh Pathen, tonsot gam a chun lungdon kana um taponte. Ale, i program ho, apan apan a chaichan gei ihin pui jing u, Jesu Pathen loupina chang hen lang. Hallelujah. Hallelujah. Taona iman masang uvin, tuchung hitobang kin gun hin nei kapa Mang hi, ama hin Bepa iti in, ahinla kei hin Be in kagigel poi. Ahijongle alou thei louva chu, toh ding tham ding bol ding um le, hina kham kham a chu pan kila hi in, imacha ama dinga kipana thei, imacha kibol jou poi. Hijongle tunin, hitobang program kin gun anei nate ho hi, gamsunga um, khosung mite hin chule jeh le vei a u le nao cheng hiuvin. Chuteng le, kin khat akigon teng le, alou thei lou. Tu le cha jong poimo in, tu le be jong poimo in. Hijeh chun tuni nikho a, hitobanga golvahna, ankong sem dinga pan in la ho, tucha ho jouse chunga jong insung mi thakhel in kipa thu kahin sei nahi. Chule hiche kin a hung lha u le nao te ho jouse, adeh in pute lang ho jong ahin, chule tunia mipi ho hel theina dinga vahchoi le ngaitah a isahpeh u artist nu, nungah nu jong ahin. Nangho jouse insung mi thakhel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Hitobang program gon kiti hi kapa Mang dinga thanopna lamtah khat ahi ti jong kaseidoh nom in. Ajole mipi hon hiche achaina itah lam ti ana gel kha uvin ati. Abana khat um nalai hi. Nahet lou mei thei u ahin. Pathen in pha asah le nao min lopna nei kit diu ahi. Hichu nagel jing u hitin, kilhah nung teng u jongle Pathen jal in kigeldoh jing u hitin taona ti chu, achaina neo khat kahin sei hintin, ipi jongle Pathen jal a kona lolhinna program te chai tah jal uvin, keiman kipa thu hin sei inge kati. Hallelujah, amen. Pakai nachate nei ngailu uvin. Menmo tai jeng jong leng Pakai tuni nikho a, hiche insunga program kin gon te ho kaneina sung uva boina hahsatna umlou keicha, phat te ho chai thei dan nei koi jal uvin, hallelujah, namin kathangvah uvin kahi e. Pakai lungset them Pathen, kakimanchahna sung uva nalung katoh louna um jongle lungset in ngaidam neichan diuvin nanga kahung kilhan kit uve. Pakai kabol katoh ho hi, khonung chan geiya tahsa le lhagao a lolhinna damtheina kanei theina diuvin jong, nakhut thenga kahung kilhan kit uve. Tuna, pute a kona phattheina chang, tute ho jong damna hinpe ding jong nakhut a kalhan kit in. Lungset them Pathen, tahsa mihem kahiuvin, leiset a hing nalai kahiuvin, nelou donlou thei kahipouvin, tuni nikho a hitobang kin tohgon program kaneina sung uva, ankong um kit thei dinga jong nei koi jal uvin, hallelujah, namin kathangvah kit uvin kahi e. Pakai Pathen, kaneh kading kadon ding te ho hi, atheng lou jouse nangman insumang a, ana ding le adon ding ho jouse a dinga tahsa le thisan le fe le vo a dinga damtheina soh thei ngeina dingin, nakhut thenga kahin lhan kit in kahi e. Pathen, nangma lungset phatthei boh neichan uva, ka program te ho neichaisah jal uva, na kipa thu lhona, phat makho dinga, ka makho ding te ho jouse nakhut thenga lhana, hatchungnung pen Jesu namina katao ahi. Amen. Tuna pupa khanga patna, chondan khanggui khankho um jingsa, navangbohna chungmang Pathen, neichoi o. O chung Pathen nasemsa se lei mihemte hi. kachanna, nang jal ahi namin kathangvah e Pakai. Min ngai kachanna, katute hi olchung Pathen. Mang Khogin, Mang Minchon, Mang Minhou, Mang Kholim, Mang Boichung. Navangbohna kathupi e olchung Pathen. Unau pupa kangah phat ngailut thulhung, min kihom min kilaso te kahiuve. Navangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal ahi namin kathangvah e Pakai. Min ngai gol lai changsa, salut sun ngai, o Mang Minchon. Nachun le jo deisa, kachan jouvin tuhin, kong nu neise. Thao lha silou jelin, hamjang se himai tange. Unau pupa kangah phat ngailut thulhung, min kihom min kilaso te kahiuve. Navangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal ahi namin kathangvah e Pakai. Damlai lunga cham ding, ngailut mel a mu jing dingin, ngailut thilpeh cheng toh, ngailut ankong kahin sokhompiuve. Nadam kumkho sot hen, tu ngai cheng damsel un. Unau pupa kangah phat ngailut thulhung, min kihom min kilaso te kahiuve. Navangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal ahi namin kathangvah e Pakai. Nang jal ahi Pakai namin kathangvah e. Vangbohna tute, min ngai kachanna, nang jal